Það er nú einu sinni þannig að ég ætlaði að hafa samband við Gunnar Karl fyrir löngu síðan, en einhvern veginn datt á upp fyrir. Á þeim tímapunkti hafði Gunnar Karl opnað dill hérna heima, flutt út til New York í samstarfi við Klaus Meyer og bara til að skjóta þeim strax því að heyriðan sketið í þættinum sjálfum, þá er Klaus Meyer einn af meðstofnefndum Noma, ótvíræðum besta veitingastaðar heims. Gunnar og Klaus opna sem sagt Agern veitingastæðin út í New York og hljóta Michelin-stjörnu fljótlega eftir opnun og það magnaðir að stuttu seinna hlýtur Dill, fyrstur íslenska staða, Michelin-stjörnuna hérna heima. Dramað ekki búið því lífið heldur áfram út í New York og árið seinna missir Dill stjörnuna og þá flytur Gunnar Karl heim með fjögur börn frá New York staðráðin í því að endurheimta stjörnuna. Það var þeim tímapunkti sem ég ætlaði að ná Gunnar í viðtal en allt kom fyrir ekki og hann kominn hingað í þáttinn tveimur árum seinna en ég ætlaði mér og það ekki laust við að þetta sé betri tímasetning því manninum tókst að endurheimta stjörnuna og Dill því ennþá eini Michelin veitingastaður landsins. En lífið ekki bara Michelin stjörnur, Gunnar Karl gæinn sem opnaði sömu leiðis og nefndi B5. Hann segir okkur frá því hvernig hann lærði á veitingarekstur með því að reka veitingastað, hvernig hann varð að láta reyna á eigin rekstur til að forðast eftirsjána, þrátt fyrir að efnahagshrun átti sér stað, fjárfestar kipptu peningunum sinni tilbaka og borðapandarnir voru svo fáar að lokuðu staðnum og fóru sjálfur út að borða. Við tölum stöðnun og hvernig Gunnar bæði aldrei sáttur og passar að staðna ekki í starfi, gagnrýnina á toppnum og að sjálfsögðu lykilinn að góðum hamborgara. Frábær sögustund með einum fremsta matreiðslumanni landsins og ég veit að þið eftir að gaman að þið að hlusta á sögur úr stríði Gunnars Karls. Fyrirkomulagið sem þetta einfalt, þátturinn ókeypis og opinn öllum. Honum haldið gangandi af nokkrum frábærum fyrirtækjum og hér stutt skilaboð frá þeim áður við höldum áfram. Íslensku fiskur hefur alþjóðlegt orðspor gæði og bragð. Þið megið þakka Sætoppi fyrir það því þið nota einungis ferskan fisk til að bjóða upp á hágæðavöru sem skilar sér til kúnna út allan heim. Sætoppur, þar sem fiskurinn, flutningur og gæðin í hæsta gæðaflokki. Svo það jólin sem í aðsigi núna. Stress, vesen, valkvíði, hugmyndaleysi og fleiri svona neikvætt gildislaðan orð. Græðið ykkar mál inn á aha.is. Þið finnið ógrinni að gjafabréfum í hverskins afþreyingu, gistingar og upplifanir á aha.is. Við erum að tala að þarna er hægt að slá alltaf 5 flugur í einu höggi. Fer eftir hversu stór fjölskyldan þín og hversu margar jólagjafir þú átt eftir að græða. En 5 flugur er svona mitt estimate á jólagjafir sem þú getur græðað. Inn á aha.is. Það sannarlega komið haust þegar ég byrjar að tala jólagjafir. Það kalt og mér líður eins og þetta sé árstíminn þar sem að fer að græja eitthvað fyrir bílinn. Ef ég þarf að vesenast eitthvað með bílinn þá það í skammdeginu og kuldanum og þú getur treyst því að Kemi, tunguhálsi 12, með rafgeiminn fyrir þig. Ekki bara einhvern rafgeimi heldur Boss rafgeimana sem eru mestu geðin í bransanum. Kíktu á Kemi tunguhálsi 12 eða á kemi.is. Annað sem enginn er haustið er þurr húð. Einfalt að leysa það mál. Dekubal hefur unnið náið með húðsjúkdómalæknum síðan 1974 og unnið að því að búa til krem fyrir þurra og viðkvæma húð sem lýsir bæði persónueigenskum mínum og húðinni mjög vel, þurr og viðkvæmar. Allavega, Dekubal kremin virka, þau eru án parabena, litarefna og ilmefna og fást í næsta apóteki. Gerið ykkur svo lífið örlítið auðveldara og vaknið með dagsljósa vekjaraklukkunum sem fást í Eirberg. Þið finnir endar alls konar aðra hjálplegar vörur í Eirberg og getið skoða þær í risa verslun þeirra á Stórhöða 25 eða bara á eirberg.is, nuttbissur, dagsljósa vekjaraklukkur, nálastungudínur og nuttboltar. Þetta er alltaf neini og það hefur gott að þessu öllu. Þetta eru kostendur þáttarins. Við þökkum þér kærlega fyrir stuðningin. Ég þakka þér kærlega fyrir hlustununa og vona að þú hafi gaman af. Gunnar Karl, gjörið svo vel. Þú varst að missa það út við þetta. Þú literally opnaðir B5 og skýrðir hann. Já, kannski tók ég aðeins og stórt uppi því. Ég var allan í teiminu sem að opnaði og skýrði staðinn. Ok. Og hérna, og ég held alveg pottet ef ég mann rétt, sem er ekkit pottet að ég muni rétt. En hérna, eins og ég manna, að þá hérna kom þessi hugmynd að B5 frá mér, sko. Og kom aðalega held ég af því að ég var nýbúin að borða á veitingastað í Stokkólmi sem heitir F12. Uh-huh. Af því að hann stendur á Fredriksgata 12. Já, einmitt. Þannig að mér fannst þetta eitthvað, B5, að bara meika þess ennsku. Einmitt, B5. Og hérna, nákvæmlega. Og einhvern veginn samt svolítið gaman að þetta skuli bara ennþá heita B5, sko. Já, en í allt annar myndið þú sástu fyrir fólk sem er hlust og bara, já, byrjuðu þetta eitthvað svona skemmtist það eigandi. Hvað ætlaði að gera? Nei, svo sannlega ekki, sko. Þetta var í rauninni bara þannig að vinur minn, hann hérna átti þetta húsnæði og ákvað að opna þarna veitingastað og með honum var svo Þorvaldur Skúlason sem var líka vinur minn og hérna þeir sem sagt fara þarna í gang og eru byrjaði svona innrétta og eitthvað svo leis og hafa svo samband og aðtöku hvort að ég hafði áhuga að sjá eldhúsið og
hugmyndin var þá að þú opnar einu stað sem að væri með svolítið flottum og góðum mat en samt svona casual. Okay. Og bara opjum frá hádegi til kvölds sem að var eitthvað bara sem að tíðkæðast ekkit á veitingum stöðum þá sko. En byrjuðu þannig að þú tek hvað tíðkæðast á frekar? Var... Það var þetta yfirleitt bara, þú varst bara með opið hádeginu, bara frá 12 til 2 og svo opnaður aftur frá 6 til 10. Já, þannig þessi var opin lengur í rauninni. Já, hann var opin hann yfir meðan daginn líka og þá voru, þú veist, kaff og kökur og þú veist, fengið hambúrgara, þú veist, og en hérna, en svo voru við líka með, þú veist, sko, þú veist, bara, vorum bæði einhvern veginn með, bara hambúrgara og franskar, en svo voru við líka með, þú veist, eitthvað, þú veist, bara flottan, hérna, bleikjutartar og eitthvað svoleið, sko. Okay. Þannig að það var svona, þú veist, einhvern veginn, svona staður sem var með einhvern veginn hvoru tveggja, sko. Þú gast komið inn bara í eitthvað mjög casual og bara kvikk, en þú gast líka komið og bara sest niður og borða þriggja fjara rétta og hérna og gert vel við því, sko. Okay. Og hérna, við vorum líka bara einn af fyrstu stöðunum til að banna reykingar innan dyra. Nei, já, þetta er svona langt síðan. Já, þetta er það langt síðan, sko, já, já, já. Og þá var þetta rauninni bara því að við vissum fyrir víst að það voru að koma inn einhverja reglur eftir einhvern x tíma sem undu banna reykingar innan dyra, þannig að við vorum svona, ok, við getum alltaf eins bara að byrja strax, sko. Ok. Og hérna, og laðist ekkert rosalega verið liðið, en hérna, létum það að slæta. Og þá þýði það náttúrulega bara að, hérna, inn á öðrum veitingastöðum, þar var reykt bara. Já, já. Þú varst bara að borða matiðin og það var einhver reykmökkur. Já, já. Þetta er svo fjarri mér. Já, en samt fyrir svo stuttu síðan, sko. Einmitt. Og líka bara, veist, bara, veist, ekki bara veit ekki að stær, heldur bara, veist, flugilar, sko. Já, já, einmitt. Þa, þú varst bara í sæti 10 og alveg algjörlega reyklaus en gæin í sæti 11 og bara reykti svo bara yfir því, sko. Einmitt, og sér núna bara pönslani hjá flugþjónum að segja, herra, já, og svo reykingabannaður að taka. Já, já, þetta að banna hana, látt ekki svona. Einmitt, ég er komin að fara að reykja hérna. Já, hvernig er þetta að banna? Ég meina, ég fætti 94, þetta hlýtur að vera í gangi. Ég man ekki hvað árið er, sko. Nei. En sko, þú veist, ég klára að læra 98. Já. Og þetta er alveg einhverjum nokkrum árum eftir það, alls ekki bara 2005 eitthvað svona. Og þú ert þá að opna B5 fyrir rúmum 16 árum? 2006 opnaði ég B5. Já, ok, 15 ár. Já. Og þetta, við erum að ennþá tala um bara Bankastræti 5, þetta sama húsnæði. Nákvæmlega. En síðan fer þetta bara yfir í, hérna, sko þeir eru með eitthvað konceptarnir um að bjóða upp á hambúrgara og líka 3-4 rétta eða hvað mér. Er þetta fyrir mér hljómarð eins og að þú sérst að reyna svona pleasing everyone? Þetta var svona svolítið kannski meira, hústu, svo eitthvað neginn bara eitthvað mitt og milli þess að vera kaffihús og veitingastaður. Já, já, ok. En svona samt kannski án þess að þú veist eitthvað neginn að reyna kannski að gera öllum til geðis eitthvað neginn. En hérna, en hugmyndi var svona, hústu, að þú gætir komið inn og gert bara svona svolítið það sem hefði síndið, sko. Ok. Bara vildirðu koma og fá þér eitt kaldana, þá gerirðu það, sko, og hérna, kokteil eða fá þér að borða eða hvað hann var, sko. Og þá erum við vantlega eldhúsið verið bara gast eila gert allt nema reykja, sko. Já, já, en þetta er það verið eldhúsið þegar við bara verið búlan, eða ekki? Jú. Það hérna, eldhúsið gamla varð síðan að búlunni og hérna, ég hafði nú alveg mjög gaman að því að koma þarfi regla og fá mér hamburgra. Og hérna, og sitja í gamla eldhúsinu og hérna, hugsa mín gang. Einmitt. Hvernig fór þetta stað? Var þetta erfið rekstur? Já, þetta var snúið, sko, og hérna held ég einhvern veginn, sko, snúnara enn við heldum og mögulega, sko, kannski komum við bara, sko, fullt snemma, sko. Já. Af því að, hérna, þetta er kannski meira eitthvað, sko, maður hefur sé marga svona staði opna eftir á einhvern veginn, sko, og hérna, og margir af þeim svo sem bara gengi vel, sko, og þú veist, og bæði erlendis og hér heima, sko. En hérna, en þetta var alveg svona pínu trikki þarna, sko. Mm. Og það var ekki fyrir, þú veist, að seinna meir, sko, að þá byrjaði svona, hérna, að í rauninni bæta við, sko, smá djammi líka, sko. Já, já, já. Þannig að, hérna, að, þú veist, eftir að eldhúsið lokaði að þá var, þú veist, opið í smá djammi í einhverja klukkutíma og, hérna, og svo ílengdist bara djammið og hérna, og hitt mingaði, sko. Ég veit, fyndu, enda síðan þannig að, þú veist, þessi staður er nánast bara starttakur föstudag, laugardag, og þú veist, og bara á seinni, þú veist, eiginlega bara um nóttina, sko. Já, nákvæmlega, sko. Þannig að þeir farið úr frá því að vera með opið svona lengur en allir hinir yfir í bara kompresst, hérna, opnunatíma. Já, já, og í rauninni, sko, er ábyggla staðurinn, sko, alltaf núna lokar á þeim tíma sem við vorum með opið, sko. Ég veit. Og þetta var líka, við vorum að reyna að opna svolítið fyrr á mótnana, sko, af því að, þú veist, og því að, þú veist, draumurinn man einhvern veginn svo, þú veist, að fólk að leið í vinnu og eitthvað svona gæti komið þarna við og fengið sér kaffi og eitthvað svo leis. Mm-hmm. Og hérna,
sem var náttúrulega æðislegt og allt það sko en það var aldrei eitthvað brjálað að gera sko. Nei. En það var hins var undir lokið var hérna traffíkin orðin ansi góð sko. Okay, okay. Hvað algjörlega. Kemur til að þú ert alltaf tillar þarna sem yfir kokkur eða já. Það er mikill þúst ert þú þá í rauninni hluti af hvað maður segja kanskje svona sköpunarferlinu að ráða hvernig þetta gert eða ert þú bara ráðan inn sem bara hey þurfum mat getur þú græða það eða ferðu aðeins að vera að tósi spotta og plana hvernig hérna upplifunina að vera af staðnum. Já, ég held svona bara að oft á tíðum þetta þessi titill yfir matislu maður, hann getur nú svo sem verið alveg teygjanlegur sko. Mm. En í þessu tilviki þá í rauninni fékk ég bara mjög svona frjálsar hendur með þetta allt saman sko. Augljóslega settist ég niður með hérna eigandanum og hérna rekstrastjórunum og þú veist við einhvern veginn ræðum allir, þú veist einhvern veginn hvernig við sjáum þetta fyrir okkur. Já. Og hvað við myndum svona einhvern veginn halda, hvað myndi ganga og svo framvegis. En þá var þetta kannski meira samt þeir að segja mér hörðu þeim dreymir að þú veist vera með þennan opna tíma og kannski þetta klientel og what not og svo það kannski svona bara mitt að ímynda mér okay þú veist hvað myndi fólk þá vilja borða þarna skilur. Mm. Þú veist ef þú ætlar að koma og fá þér kaffibolla klukkan þú veist 9 á morgnana eða hvað nú þú veist hvað viltu fá þér með honum? Já okay. Þú veist það ekki bara góður krossant skilur. Einmitt. Eða hvað nú nákvæmlega. Og þú veist og einhvern veginn að vinna svo í kringum það sko. Hvernig það með Íslendingarna samt? Þurfuðu líka að hugsa eitthvað svona herribitu? Íslendingar, auðvitað þú eru örugglega farið, já, eða þeir farið út um allan heim, heyrðu okkur langar að gera þetta eins og hérna F12 eða hvernig það nú er. Já. En þarf að svona sérsniða svona hluti að Íslendingum? Skilur hvað við? Útaf að ertu þarna að hugsa, er það auðvitað langar í croissant? Ég segja bara að Íslendingar eru ekkert að borða croissant maður. Sko, já, alveg klárlega, sko. En svo fer það náttúrulega líka bara eftir í þú veist bara hvað þú vilt sko. Viltu stóla á Íslendinga, viltu stóla á túrista viltu stóla á þú veist, unga fólki, eldra fólki þú veist, það þarf að hugsa þetta allt saman sko. Þetta er ekkert svona einhvern veginn bara eitthvað sjálfgefið að menn komum bara að opna eitthvað á það gangi sko. Og hérna, og oft á tíðum líka þarf bara veist, að þess að opna og bara veist, sjá hvernig landið liggur og svo þarftu kannski bara að þess að tvíka konceptið þangað til að virka, sko. Já, einmitt. Og hérna, og þú er bara taka því, sko. Fannstu það hjá þér að þú værir svona, þú útskrifast kannski sem matreislumaður, finnurðu það hjá þér að þið langi að vera með svolítið þinn eigin svona, hvað ég maður að segja, hugarheim, eða það sem ég að spyrja, sko, út að þú endar á því að opna þín eigin staði, það sem að þú fara að vera með... Það var ekkert alveg strax, sko. Nei. Og hérna, ef ég man rétt sko þá held ég að vúst að mér hafi í upphafi ekkert dreymt neitt sérstaklega það að opna minn eigin stað sko. En minn draumur í upphafi var bara sá að einhvern veginn að fara svolítið á milli hvort sem að það var í á Íslandi eða Erlendis og bara svona vinna á svona öllum þessum helstu stöðum sem að ég mögulega gæti unnið á sem að hérna sem maður er bara svolítið framalið í því sem þeir gera sko. Okay. Og læra þannig af þú veist, svona öllum helstu matreislumönnum bara Norðurlandana. Og þetta er mjög þekkt, þetta er eins og hann, Gísli Mattías sem var eitthvað þetta hjá mér, hann gerir þetta, hann fer út og er raunin bara að vinna launa laust og sem er líta á þetta sem óborgu vinna eða aðra líta á þetta sem frían skóla. Já. Ég fór reyndar sko út bara í tölvert lengri tíminn hann sko og hérna og actually réð mig í vinnu sko. Okay. Og hérna og var að vinna þú veist raunin á þessum stöðum svona til lengri tíma og hérna og en samt var ég alltaf sko kannski að skipta þú veist, ég yfirleitt tók ég svona það bil ár á hverjum stað. Já, ok, það þykir nú svolítið langt. Og hérna, og svo tók ég næsta og svo framvegi, sko. Og það var líka svona einhvern veginn kannski bara svona einhvern veginn eins og maður gerði þetta allan í þá daga, sko, og hérna og vera kannski einhvern stað stytt en ár, sko, þótti bara kannski pínu og kurteisi, sko. Já, en þetta er náttúrulega, veist, bara fyrir mjög löngu síðan, sko. Hvert ferðu þarna? Er eitthvað svona eftirminnilegt, eitthvað sem stendur upp úr? Já, ég raunir, sko, bara, ég fer og hérna, læri kokkin fyrst bara á fiðlarunum Akureyri, þarna ekki á 94-98, fer svo og fer að vinna á Hótel Holt með Hákonu Má og flyt svo þaðan út til Danmarkur, sko. Og þá hafði nú bara verið, hérna, danskur matreislumaður sem hafa verið að borða hjá okkur á holtinu og hérna og kom með nafnspjaldi sitt inn í eldhús og þakkaði kærlega fyrir sig og sagði að hérna ef einhverjum langaði einhver tíma til að flytja út þá ætti að endilega hafa samband. Því er þetta cool. Já. Þetta er rosalegt. Og ég sendi hann bara e-mail kvöldið og réð mig í vinnu og hérna og flutti út sko. Og þetta var bara svona cirka bát svona sko. Og hérna
og var bara fluttur út bara nokkrum mánuðum seinna sko. Og endaði svo með því að búa í Danmörku í 4 ár. Ok, cirka. Þannig að þú tekur langt raun þar. Já, já og bara og líkaði vel sko. Einmitt. Reyndar, þú veist, inn í þessum 4 árum var reyndar aðna einhverjir 4 mánuðir ekki svolítið sem ég var í Svíþjóð og það var bara því að hérna og þá hefði ég verið að vinna á kommandantinn sem var þá í rauninni, þú veist, bara einn af 3 stöðum á Norðurlöndunum sem voru þá með 2 Michelin-stjörnur og hérna, og þeir voru með eitthvað svona pop-up í Svíþjóð og hérna, og ég og fleiri hérna úr eldhúsinu fórum og sáum það sko var hérna mikið ævintýri en hérna, en já Danmörk 4 ár, bara virkilega góð sko Hvar lætur maður svona staðar numi, ég menn eins og fyrir þig, af hverju, veist, sumir eru bara að halda áfram á Íslandi, þú fær þetta tækifæri, stekkur á það, gæði bara labbar inn í eldhúsi með nafnspjald og þú ert bara, herri, ég out of here, bara hérna, beint flugu út, en þú veist, það ekki eins og það sé nóg fyrir þig að búa í öðru landi í 4 ár, þú heldur áfram að bæta við þekkingu, einhvern veginn finnst mér að rökrétt en síðan er nú líka bara, veist, lífið getur bara gerst og menn þurfur að fara sinna öðru, varst þú alltaf þarna, bara þú ætlar að bæta við þig, læra meira. Já. Og þetta var líka bara svona kannski svolítið öðruvísi svona hérna bara heimur þá heldur en núna sko. Mm-hmm. Þú veist, núna fæ ég bara, þú veist, ég veit ekki hvað mörg skilabóð, einhvern veginn bara alltaf gegnum Instagram og eitthvað svona, það sem bara fólk er bara, hörðu, ég er hérna kokkur einhverstaðar og þú getur skoða hérna prófælin minn og það eru matamyndir og eitthvað bla og þú veist bara, og hérna, ég veit endilega að koma að vinna hér. Og en þú veist, þarna var bara einhvern veginn, þú veist, bara ég þurfti að senda bréf sko bara, og hérna og það svaraði mann engin og hérna þannig að þá fór ég bara og tók bara mittslinni handbókinu og ég hringdi á hvernig einasta stað í Danmörku sko og það sögðu mér allir bara, ja, bara veist, þú verður bara að koma og eitthvað svona og ég bara byrja eitthvað ekkit, og þá var heldur ekkit eitthvað veist, bara sjálfgefi bara sjanghæja sér til Danmörkur og fara að sækja minnur og fara svo bara tilbaka sko veist, þetta var alveg svona smá case og hérna Og þannig sá ég bara einhvern veginn bara sang mín útbreyta þegar þessi ágæti matreiðslum að kemur þarna inn og hérna og ég vissi alveg sem míst sko að hann var mjög virtur í Danmörku og vel tengdur og alltaf þannig ég hugsaði með mér hérna þarna mitt tækifæri. Ég fer bara að vinna hjá þessum að það og ég bara eins gott ég standi mig vel þannig að eftir cirka bát ár þá segi ég við hann hörðu bara mér dreymir bara að fara á næsta stað og læra meira og svona og hann hjálpa mér bara að finna þá vinnu sko sem og hann svo gerði sko. Og þannig hélt ég bara svona svolítið áfram alla þessa staði sem ég var á í Danmörku sko. Okay. Þannig að þetta var bara svona einhvern veginn sko eiginlega bara svona klíkuskapur sko. Einmitt. Bara, en samt sko svo eitthvað, samt einhvern veginn ja, þú veist, segð þú mér, en hljómar eins og þetta sé smá lenskan inn í þessum geira og ímyndaði hvað þetta gott sko að þú getur alltaf hérna farið á milli staða og lært og bætt við þekkingu já. Bara með því að komin inn í þetta kerfi veist, klíkuskapur, en aftur á móti þá þarf þetta að koma þær inn vinna, og, já, þú þarf að koma þær inn og þú þarf að vinna þær fyrir því sko. Þetta var ekki frændin sem mætti þetta með narspjaldið og sagði, þú veist, kottu þetta tíminn til Nei, sannlega ekki, sko, og hérna og bara ég veit það fyrir víst, sko, að hérna Jens Peter Kolbeck hefði ekki að tala við Ervin Lauterbeck ef að ég hefði bara alls ekki staðið mig vel sko. Mm. En hérna en ég held að ég hef bara staðið mig ágætlega og hérna og þar að leiðandi hafði hann samband og hérna og rettaði mig vinnu sko. Einmitt. Og hérna og þá flutti ég til Kaupmannahafnar og hérna og þar var nú aldeilis gaman að vera. Já, einmitt. Hvar er það bara sko þessi hvað kallar maður þetta? Ný norræna eldhúsið. Er það byrjað þá á þessum tíma í Danmörku? Nei. Þetta er raunar bara löngu verið þann tíma sko. Ó, okay. En hérna en sko en í rauninni sérstaklega þá þarna þegar ég flyt til Kaupmannahafnar og byrja á hérna þessum stað sem heitir Sesson hjá Ervin Lauterbeck að þá er hann í rauninni sko hann er bara legend í bransanum og hérna, og hann var að elda þetta nýnorna eldus löngu áður en að þú veist, einhverjir Renni Redzepi og Klaus Mayer kom og gera það frækt sko. Okay. En þú veist, þá var hann bara að gera allt þetta sko. Veist, hann hefði alveg getað skrifað þetta manifesto fyrir þá sko. Já, en hvernig er stemmingin þarna, er þetta, þú veist, er þetta farinn á Michelin-stjörnu veitingahús allt tip-top, mjög fínt eða er þetta, þú veist, hvernig er þetta svona svolítið harður bransi þarna úti? Já, og hérna, og þetta var alveg, þú veist, ég vann alveg á svolítið bara svona mismunandi stöðum, sko. Þú veist, ég var að vinna fyrst á stað sem hét Kristís,
sem var niður í Suður Jótlandi og þar var allt svona mjög svona klift og skorið bara eftir franska skólanum sjefinn þar búin að vinna bara öllum helstu veitingastöðum Frakklands sko tala frönsku reprennandi og eitthvað svona sko og það var allt svona mjög franskt svo flýtt ég til Kaupmannahafnar byrjar að vinna sesón og þar bara eitthvað svona Ervin Lauterbach og hann bara svona eldri maður en samt ennþá einhvern veginn svona rebel sko og bara vill ekki sjá Michelin-gætin og bara finnst þetta bara vera eitthvað prump og hann vill bara ekkert að þeir sé eitthvað að dæma hann og hann geti bara gert það sem húnum sýnist og eitthvað svoleiðis og hérna og svo fer ég þaðan og fer svo á hérna og enda svo með að vera að vinna á tveimur Michelin-stjörnustöðum sko annars við á kommandantinn og svo ensemble sem báði voru með tvær stjörnur sko og hérna og þar var náttúrulega bara svona meiri svona bara heyra í á liðinu sko Fílaðu þið í svoleiðis? Já, algjörlega rauninni kannski að mörguleiti sko betur heldur en þeir eru ekki þannig sko og hérna og ég líka bara einhvern veginn bara þannig að garði gerður að ég þarf að hafa sko eitthvað smá svona skipulega og reglu sko já. annars bara líður mér illa sko einmitt. Hérna, COVID var ekki að gera góða hluti fyrir mig til dæmis sko. Nei, einmitt. Bara hérna og bara þegar hérna þegar var búið að hérna fækka opnadögum og eitthvað svo leið sko að það var allt saman bara mjög skrítið sko mér finnst bara betra að mæta bara alltaf í vinnuna bara þessa marga daga og vinna þetta marga tíma og hérna vera svo í frí í þessa daga með fjölskyldinni og eitthvað svona sko Akkurat. Bara ég eins og börnin sko, ég þarf bara rútínu sko. Einmitt, og ég, bara, ég gæti ekki verið meira samanlegar og maður fattar þetta bara þegar maður hérna, fer úr menntaskóla eða hvað hann er og losnar allar mætingaskildum og bara yes man, loksins geti bara ráðið þessu sjálf sem bara þar gerir maður 2-3 vikur og þá bara heru, getur ykkur please sagt mig bara getur ykkur skamma mig fyrir að mæta ekki 8 á morgun bara ég verði að hafa eitthvað aðhald í sko. Akkurat sko. En þannig ertu komin út í rauninni strax Michelin-stjörnunar sem náttúrulega risastórt og tvær Michelin-stjörnur það nú bara ekki margir staðar í heiminum sem á að ná því hvað er þú svona að horfa sjálf með þig þarna? Langa þig að fara og opna þitt eigið eða bara halda áfram að læra manst þið eitthvað eftir þessum tíma? Já sko, úst, bara, ég held að bara á meðan á dvölun í Danmörku stóðu sko var ég bara tiltölulega slagur sko og hérna og mér langaði bara til að halda áfram að læra og læra meira sko okay. og hérna og einhvern veginn var ég bara og gerði mig grein fyrir því að ég hefði ekkert að gera í einhvern veitingabransa á þessum tíma sko af því að hérna það hefði bara farið til fjandann sko og mér langaði bara til að einhvern veginn til þess að læra meira og líka kannski á þessum tíma var þú veist allt sem ég hafði einhvern veginn lært og gert var einhvern veginn einskorðað við það að þú veist hvað ég ætlaði að gera sem matreiðslumaður sko Okay. En þú veist, ég hafði ennþá ekki hugmynd þú veist, bara, þú veist, einhvern veginn bara reikna út laun eða ráfumskostnað og svo framvegi, sko. Ég meitt bara rekstur. Akkurat, sko. Hvernig lærir maður það sem út að því þú náttúrulega ferð út í þinn eigin rekstur? Hvernig, færa maður eitthvað skóli í því líka? Já, sko, einhvern veginn bara þegar ég kem heim frá Danmörku, sko, og það var hérna, og það var ekkert svo sem hérna auðveld ákvörðin, sko. En mér langaði samt alveg til að vera áfram úti en ég átti dóttur hérna heima og hérna, hún var einhvern veginn ekkert að yngjast þannig að hérna, ég hérna ákvæða að drífa mig heima áður og hérna ég myndi missa af bara hennar æsku sko og hérna og flytt aftur heim og byrja svo að vinna hjá Sigga Hall og hérna þetta er hérna 2003 og hérna, og þar svona sko byrja ég strax svona hann var bara svona svolítið, þú veist, opin bók og hérna, sagði mér bara einhvern veginn alltaf bara einhvern veginn hvernig hlutindi voru og ja, hérna, okay. og þá lærði maður einhvern veginn strax svona að komast inn í þetta og hérna og svo svona einhvern veginn í gegnum allar minn feril þá hefur Hákon Már aldrei verið langt undan hann lærði náttúrulega á fiðlarunum Akurey, reyndar á undan mér sko, en svo þegar ég byrja að læra þá kemur hann að vinna það sem kokkur á tíðanbili, við vinnum svo saman á hérna Hótel Holt og svo þarna þegar ég hjá Sigga Halla þá hefur hann aftur samband og þá hefur verið að fara að opna Hilton Hotel og hérna og hann hefur samband og spyrir mig hvort ég vilji koma og vera með hann þar og það gerir ég og þar má eiginlega segja sko að þar fyrst sko opnuðist bara einhvern veginn bara alla bækur og hérna maður bara fekk bara bókaldið bara einhvern veginn í æð sko
Einmitt, þannig að hérna, það var alveg vitneskja þetta staðar á litla Íslandi líka. Já, og þar fekk maður bara einhvern veginn svona einhvern veginn miklu meiri upplýsingar heldur maður hefði fengið annars staðar. Og þarna var bara sest sniður með öllum deildarstjórunum en það er náttúrulega líka komin í það stórt batteri að þeir náttúrulega verða að setja sniður með þessum deildarstjórum og segja hörðu Gunnar Karl bara hérna bara starfsmannakostnaður allt of mikill. Þú verður að lækka niður í þessa prósentu eða hvað nú sko. Okay. Hvort að sé hráöfniskostnaður eða whatnot. Allt of margir aukavinu tímar og svo framvegis sko. Og þar einhvern veginn kannski fékk maður í fyrsta skipti þú veist svona almennilega kennslu á þetta sko. Mm-hmm. Og hérna og hvernig bara hérna veist, reksturinn á bakvið einhvern veginn veitingastað og hótel virkar sko. Einmitt. Og hérna og það var ekkert síður skemmtilegur og áhugaverið skóli heldur bara að læra elda sko. Nei, einmitt. Maður heyrir nú stundum af fólki sem að fer út í eitthvað svona og verður gríðalega gott í einhverju einu eins og það bara elda eða smíða eða whatever, en það hefur kannski ekki alveg tök á fjármálunum. Það er kannski svona listamanna tengt eða veist hvað við, svona hérna listamaður sem er ekki með neitt skipulag sko. Algjörlega. Hvernig þú samt eins og þegar sagtu þig heyrðu þú verður að lækka launakostnaðinn svona. Var þetta eitthvað sem hafði líka touch fyrir? Já, sko, að ég enda þetta degi þá bara einhvern veginn, fyrir mér alltaf fundist einhvern veginn þess að tölur eru bara eitthvað svo klift og skornar, sko. Mm. Og þú ert bara með einhverju tölu hérna, hún stendur hérna, launakostnaðurinn er, þú veist, x mörgum prósentum of hár. Sorry, fyrir leiði út er ekki. Já, einmitt, ok, það er bara engin með þetta. Þú veist, þetta er bara ekkert flóknar en það, sko. En þú veist, einhvern veginn sem betur fyrir eins og á dillinu núna er þetta, veist, einhvern veginn bara þannig við erum bara yfirleitt með fullt hús og það eru yfirleitt bara 40-45 gestir hverju kvöldi og sölutalan er yfirleitt mjög svipuð þannig að þetta er ekkit að þetta er ekkit eitthvað upp og niður sko. Þetta er ekkit eitthvað svona hörðið við þurfum þrjá að auka kokka við sumar af því að þá er miklu meira að gera og svo þurfum við ekkit að segja þeim upp áður en að veturinn kemur því að þá verður einhver hörmung, sko. En þetta er þá kannski að einhverju leiti forréttinda staða út af því það er svo mingi að gera hjá. Þú ert með, það er biðlistar. Já, já, þannig að það er bara einhvern veginn, hérna, eru bara mikil forréttindi að geta verið þarna og þurfa ekkit að vera hérna, að ráða og reka fólk endalaust, sko. Nei, ég skilja, þú getur sett upp bara smá jöfnu og hún nokkurn veginn heldur sér. Já, já, algjörlega. Jú, það er alltaf einhver smá mismunur en hann er mjög lítill sko og allir teljanlegur. En hérna, en líka svo við komum því að hreinu sko að þá sér samt konum mín umbúkandi. Já, ok. Ég get ekki gert það sko. En ég hef samt alveg gaman að því sko já, og ég veist, ég hef alveg gaman að því að skoða tölutnar og hérna og reyna að fikra mig einhvern út úr því hvernig var hægt að gera þetta betur og hvað er hægt að gera öðruvísi og svo frammeðis. En nei, ég get ekki setið fyrir fram á tölvuna og hérna, séðum að koma svo öll í einhver skjöl og hérna, borga reikninga og hvað allt sem hún heitir. Nei, nei, nei. Hún séð það. Ok, ok. En út af nefni Dill þarna. Dill hefur opnað á þremur stöðum. Er of geist hjá mér að hraðspóla því hvenær þú opnar Dill fyrst? 2009 opnum við. Og það er í Norrannhúsinu? Og það er í Norrannhúsinu. Og þetta er bara rauninni bara hérna, við erum rauninni bara að opna hérna bara kortir í hrun. Og hérna, og við erum ekki einu sinni búnir að opna, sko, þegar allt fer á hliðina, sko. Ok. Og við erum einni, sko, missum okkar fjárfesta og eitthvað svo leið, sko, en ákveðum nú samt að halda áfram, sko. Mm-hmm. Og hérna, við fórum bara á, hérna, fórum í plan B og hérna, og ég held að það er alveg bara veist, virka vel og strangt að tekið ef eitthvað var, veist, var það kannski bara einhvers konar guðsgjöf á mörgu leiti, sko. Því að hérna, ég held að einhvern veginn bara að bara konsept dilsins einhvern veginn breyttist líka og ég held til hins betra, sko. Má ég spyrja hvert uppræðlega konseptið var? Sko, uppræðlega bara vorum við bara með gott fjármagn og það átti bara að búa til rosaflott eldús og bara það átti bara kjarnbora einhvern stiga nýri kjallara og hvað er allt sem hún hét, sko. Og allt í þínu nafni, þú varst fenginn til þess að, ég meina, það er mikið fjármagn þar sem þýðir að einhverju fjárfestar eru svolítið til í að segja þér að leiða þetta teimi. Já, það var reyndar mið sem að fengum sem sagt fjárfesta með okkur, sko. Já, en ég segi, sko, já þannig að einhverju allan til í að láta pening undir þig. Já, nákvæmlega. Mig og hérna Ólaf Örn félagi minn sem að hérna opnaði Dilli með mér. Já, kokkaflakk og akkurat. Og hérna við svona hérna erum þarna komnir bara einhvern veginn í þetta og þegar hrunin verður fjárfæstastökkva frá
og þar að leiðandi er bara voða lítill peningur til að opna staðinn. Fjárfæsta stökkva frá, var þetta, ég meina þetta hlýtur að hafa verið, þú veist, maður er hugsa, já, ok, allai, fjárfæsta er byrtuð, bla, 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 en var þetta ekki alveg smá högg eða? Já, bara rosalegt, sko. En hérna, en ég einhvern veginn vissi að hafa tilfinninguna að við myndum ekki halda áfram og gera þetta, þá myndi ég bara einhvern veginn alltaf sjá eftir þessu. Ég skil. Það var bara eitthvað við þetta húsnæði, bara ég var algjörlega heillaði, sko. Og hérna, við einhvern veginn höldum áfram og við förum og tölum við húseigendur, eða sem sagt, hérna, stjórn þarna húsins. Og þú veist, jú, jú, það voru til viti menn alls konar borð þarna í húsinu sem að enginn var að nota, bara í geimslu og það voru til stólar og svo framvegi, sko. Og borðin voru reyndar, sko, orðin mjög illa farin en þú veist, það mátti bara sitja dúka yfir þau. Og stólarnir voru bara fínir, sko. Og hérna, og það var eldhús þarna til staðar og við þurftum bara aðeins að, hérna, þú veist, bara fá aðeins nýrri opn og þú veist, eitthvað svona en gátum keift, þú veist, bara nota hluti í eldhúsið og svo frammeði sko og þetta var eiginlega bara svona gert bara einhvern veginn á líinni sko Kekja. Og hérna og svo förum við bara og bara helviti boru brattir og ringjum bara þú veist í þú veist, fyrirtæki sem er að selja þú veist leirtau og hnífapör og svo frammeðis og bara allt saman bara einhverju svona sérst, norrænir aðilar og við segjum bara hörðu, við erum að opna hérna bara í norrænu húsinu í Íslandi kalli mín bara það var bara sko skandallega þú myndir ekki sponsor þetta sko og bara og það voru bara flestir til í það sko okay. Og hérna og þú veist alveg jú, eitthvað þurftum við að borga fyrir en bara mjög margt bara fengu við litil í bara sponsorað og gegn því að við myndum svo halda áfram að úst, ef eitthvað fara að brotna eitthvað svoleiðis að við myndum kaupa frá þeim okay, vel gert. Og hérna já þannig að þetta var svona einhvern veginn bara hérna svona hérna fór allt saman einhvern veginn ótrúlega vel og hérna og við náðum að opna og við vorum reynda svo pottitir á því að það myndi ekki nokkuð maður að mæta hérna, að við réðum bara alls engan í minnu og vorum bara tveir félagarnir hérna, til að byrja með sko. Þangað til að hérna, þangað til þetta var bara orðið þannig að við vorum alltaf að koma heim bara veist, undir morgun og leggja okkur í smá stund og fara svo aftur í vinnuna sko. Okay. Að, hérna, að þá svona hérna, sáum nú fram á það að við gætum nú sennilega alveg fengið einhvern í vinnu sko. Okay. En hérna en veist, fyrstu mánuðinir og árin hérna, í Norrænúsinu voru mjög erfið samt sko. Og hérna og það var bara svona einhvern veginn maður þurfti einhvern veginn bara að gera allt til að reyna að fá þú veist, einhvern veginn pening í kassan sko. Einmitt, hann hérna Gísli Mattías kom sjálfur og vann eitthvað hjá okkur og var hérna með episka sögu því þegar hann fór út að tína kvönn og tíndu var tröllla kvönn ef ég er að reyða þetta brett og fer með það undir útfjálblátt ljós og fær allir bara einhverjar vörtur og endur nákvæmlega þú komst í staðanum þarna já. Basta hann að fara bara út úr eldhúsinniðinu maður verður að fara valega já, ég veit það kemur já, að plöntum þá hérna já, nákvæmlega já, hann fór í ljós, var það ekki já, hann fór í ljós alveg rétt eins og tíðkaðist en hérna sem er reyndar mjög fyndið einhvern veginn að hugsa til þess í dag því að einhvern veginn ef ég ætti að giska þá var hann einhvern veginn myndi ég setja einhvern veginn neðurstan á listan yfir fólk sem hann farið ljós já, en, hérna, en þetta voru nú aðri tímar hann sagði einmitt hérna, að stundum að maður bara horti inn í salin á Dillo og það bara sátu fjórir til borðs já. Að þetta hafi alveg verið hark já, ég man alveg eftir kvöldum bara það sem að hérna það sem að við Óli bara lokum og fórum bara ekkert út að borða sko nei, já, bara þannig sko bara það var bara enginn að koma sko okay. Og þú veist að svo byðum við bara til að sjá hvort einhver myndi drop inn en hann kannski frekar hæpið einhver sé að fara að drop inn í Norrænúsinu meðan vetur kannski en þú veist þar að leiðandi líka þurftum við bara einhvern að segja já við bara einhverjum öllum vislum sem okkur var boðið og bara kökubóðum og bara, já, bara þú nefndi það, sko. Retta sig bara. Við gerðum það bara til að fá einhvern pening í kassan, sko. En hérna, hádegin voru reyndar alltaf góð, sko. Og hérna, og það var alltaf bara nánast tvísettin allur salurinn, sko. Þannig að það svona, húst, hjálpaði okkur, þú veist, svona að komast í gegnum, húst, ábyggla fyrsta ári, sko. Þannig þið voruð að bjóða upp á góða mat og þið voruð að vinna gott verkefna. Já. Það var bara já, að koma reksturinn málakinn. Já, og einhvern veginn vorum við svo alltaf bara einhvern veginn bara með tröllu trú á því að bara svo lengi sem að við værum með góða mat, góð þjónustu, góð vín og við vissum að þú veist, salurinn var gullfallegur og klikkað út síni og við áttum flotta diska og geggjum hnífapur og eitthvað sem við fengum sponsorað einhvers staðar frá einhverjum Norðurlöndunum og hérna og þá einhvern veginn bara vorum við bara
með bara fulla trú á því að þú veist, fólki myndi koma á endan einmitt. Sem og það gerði það getur allir sett sér í þessi spór að einhverju hafa fengið einhverju hugmyndum að gera eitthvað aðeins öðru í sig, taka eitthvað tjens og þannig þú, og þeir eru hægt að segja er, já, þeir eru með viðskiptamódel að gefa fólk að borða sko, þetta er ekki flókið, það eru allir að borða já, en já. Aftur á móti þá er samkennin gríðaleg út að þetta er ekki fyrsta hugmyndin að gefa einhverjum að borða sem hann eldur ekki heima á sér og þeir eru að lenda þannig í hruninu. Akkurat. Og fjárfestarnir stökku burtu og þið ákveða að taka ábyrðina bæði í sko vinnutímum og fjárhagslega. Akkurat. Það hvarlaði einhvern tímann að ykkur að segja bara, herri, game with this, þetta bara þetta verður ekki að veruleika núna. Já, þú veist, ég geti alveg lofar því að það var einhver moment þar sem við sátum bara félagarnir og spjölluðum og vorum að pæli hvort við getum bara að fengið gömlu vinnun okkur aftur sko. Það er alveg hreina línur. En hérna, en einhvern veginn á sama tíma, þú veist, þá vorum við samt bara einhvern veginn báðir bara ástfangnir af húsinu og staðsetningunni og bara og ég heldum við báðir, ég í það minnsta, var ég alveg sko bara kláur á því sko að ef ég myndi, þú veist, ekki gera þetta þá kæmi einhver annar að gera þetta og ég myndi sjá eftir þessu alla mín ævi. Það er sterkur kvati oft að já, hérna bara vita því, þegar maður finnur eftir sér sem, bara ef maður hugsar þetta aðeins fram í tíman algjörlega, bara sko. Getur maður ekki sleppt sensunum sko. Nei, og svo heldur líka bara einhvern veginn vorum við bara komnir svo nálægt því að fara og gera eitthvað sjálfur að maður vildi kannski heldur ekki sleppa því. Einmitt. Og hérna, og það er líka einhvern veginn svo mikill, það verður alltaf einhvern svo mikill drifkraftur í því þegar þú ert búin að skrifa hérna einhvern fyrsta matseðil og úst, ákveða nafn og hvað þetta allt sem hann heitir og það er rosalega erfitt að vera bara svona, já, hörðu, ok, ég seti þetta bara í skúfu. Einmitt. En þú veist að maður bara vill bara halda áfram bara, jafnvel þó það sé í blindi, sko. Einmitt, það er komin einhver hugar heimur þarna sem maður þarf að búa til. Heldur betur. Þarna út að þú sagðir, komin á þann stað að búa til þitt eigið, þetta var svona það sem ég var að fara á þann, sko, að þú heldur áfram að læra og ert alltaf að bæta við þig, en þarna var komin sá svona svolítið kafli í lífinu sem var opnast að þú ætlar að fara að búa eitthvað til úr því sem þú varst búin að læra. Akkurat. Þú veist, þarna var, þú veist, ég bara komin einhvern veginn á þann stað að hérna, mér langaði til þess að hérna, vera með mitt eigið og kannski númer 1, 2 og 3 af því að, þú veist, að mér langaði líka bara til þess að vera með stað þar sem að hérna, að við félagarnir gætum bara gert það sem okkur sýndist án þess að spurja kóngni prest og án þess að það þyrfti alltaf bara að fara fyrir einhverja stjórn eða hvað hann var og hérna að við gætum bara keift nýjan blendur og eftir ef okkur sýndist svo og ættum pening og við gætum bara breyttum matseðil og við gætum sleppt í að vera með þetta hráfni eða hitt og bara haft þetta svo okkur sýndist sko. Okay. Og hérna og það er bara svona einhvers konar bara ákveðið frelsi og það var ég var bara komin þangað að hérna að mér vandaði það sko. Einmitt. Og á hvaða tímapunkti sérðu hvenær byrjar að byrta til í rekstri eða hvenær byrjar þetta ganga? Já, úst, það er ábyggulega bara að vera þarna ekki tján, 2010, 11 eitthvað svona sko. Ok, það var ekki, já ok, jú, kannski erfið 1-2 ár þetta sem þurftu að þrauki í gegnum. Það var það en, sko. Eins og ég sagði að þið voru að gera góða mat, þið voru með gott koncept þarna, þannig náðu að halda þið á floti þangvæðlega efnahörun svona tókaði hans veisir. Akkurat. Og þú veist, og við vorum alveg þarna í Norrnúsinu í 5 ár. Einmitt. Og hérna, en úr, þetta var samt svona kannski alltaf svona smá bras, sko. En hérna, er okkur boðið þarna húsnæði á Hverfiskötu og hérna og við ákveðum að flytja þangað og þá var nú reyndur Óli farin úr dillinu og ég var bara einn með dillið og þá koma hérna góðir vinir sem voru þá með hérna keksið og hérna og við ákveðum að fara í svona eitthvað samstarf saman og hérna og ég fer og bý til nýjan hérna matseðil á hérna keksinu og setjum það allt í gang og opnum svo þarna Hverfiskötu 12 þar sem að hérna þar sem að var hérna pítsastaður og bjórbar og svo dillið og þá var svona einhvern veginn búið að, eða þá var ég raunin einhvern veginn búin að bara skoða allar áskýrslur dillsins einhvern veginn síðustu 5 árin og finna út bara veist, hvað er gott að gera, hvað er lítið að gera hvað er reksturinn raunin að skilja eitthvað eftir sig og hvað ekki sko. Og hérna og svo rauninni bara opnuðu við dillið á Hverfiskötunni í rauninni bara með það að hugafari bara þessi dagar og þessi tímar eru góðir þetta verður bara opnað tíminn. Má ég spyrja hvað það er sem virkar þar, að hverju komstu?
þú veist, þetta er einnig kannski hérna samspil af sko dögum og fjölda gesta og þar að leiðandi svo fjölda starfsfólks og hérna og svona einhvern veginn þegar við vorum búin að reikna allt saman í fram og tilbaka að þá komust í rauninni bara einhvern veginn að því að hérna að þarna vorum við komin með eða sem sagt þá komust í rauninni að því að það X sætafjöldi myndi virka best fyrir þann fjölda starfsfólk sem við verum með og hérna og þá ættum við bara að vera einhvern veginn á beinu línni sko. Ok, og þú situr saman væntalega, eða það er þú sem situr saman matseðlin og þið ákveðir strax að þetta sé, eða er væntalega að halda í það að þetta sé svona fine dining. Já, við rauninni sko við rauninni þegar við opnum til í Norrænúsinu 2009 að þá var svona upprunalega hugmyndin sú að þetta ætti að vera svona norrænt staður að því leitin til að því við vorum bakinni í Norrænúsinu og þá skildi vera hráefni frá öllum Norðurlöndunum. Fljótlega eftir að við opnum þá er náttúrulega komið ljós að út af hérna hruninu og falli krónar og það allt saman að einhvern veginn allt sem var innflutt það bara var búið að margfaldast í verði og við óskupið einhvern veginn höfum bara ekkert áhuga á að borga svo mikið fyrir þetta hráefni og við höfum bara reynilega gefnað því heldur sko. Nei, þannig að hérna þá reynir byrjaði þessi árótta með að nota íslenskt hráefni Og svo var þetta alltaf bara meira og meira íslenskt og svo var bara einhverjum ákveðnum tímapunkti þar sem mér fannst einhvern veginn bara eins og ég var búin að nota alltaf sama hráöfnið í ótrúlega langan tíma, hvort sem að það var nú rétt eða ekki, en hérna, mér varst einhvern veginn bara eins og ég verið alltaf með sama hráöfnið. Þannig að hérna, ég tók bílinn og ætlaði bara að keira hringin í kringum landið og ég ætlaði bara aldrei að finna eitthvað lið sem var bara að finna upp hjólið þarna út á landið, sko. Og hérna, Og ég er svona tiltölulega svona spontaneous gæi, ég var ekkert að plana þetta neitt rosalega mikið, ég var ekkert að hringja mörg símtöl, ég bara keyrði á stað, sko. Og hérna, ég held ég að ekki einu sinni að plana hvað ég ætlaði að gista, sko. En hérna, og það skrýtna kannski sem gerðist út á landi var það að hérna, að staðin fyrir að finna eitthvað fólk sem var að búa til eitthvað nýtt, að þá einurum fann ég bara eldra fólk sem var að búa til eitthvað gamalt. Já. Sem var bara, bara þriðið fjóraða kynnslóð af fólki sem var að búa til saltfisk eða taðreikja eða búa til harfisk eða hvað það nú var, sko. Eitthvað svona rótgróið íslenskt. Já, og bara, já, bara mjög rótgróið. Og hérna, og ég byrja bara hvað að spjalla við þetta fólk og hérna, sem að setna sko verði svo til þess að ég skrifa fyrstu bókir mín á North sem að í rauninni meira minna fjallar þetta ágæta fólk sem ég hitti þarna á rundinu mínum og eiga meira minna öll sameiginlegt að vera að gera eitthvað bara rótgrófið og tiltölulega gamalbrags en á sama tíma var svona, fann ég einhvern veginn svona samnefnara milli þeirra allara sem var það að þeim fyndist að þetta var allt saman meira minna einhver tækni sem var að deyja út. Já, já. Og hérna ég kem sem sagt svo bara í bæinn og þá verður það svona mikið hérna misjón hjá mér að reyna að taka allt þetta og koma því einhvern veginn fyrir á matseðlun og dillinu og hérna augljóslega fannst þessu fína fólki þetta eitthvað mjög skrítið að væri einhver fine dining veitingastaður í Reykjavík að kaupa taðrétta bleikju og hérna nota hana matseðlin en eða harðfisk sem að þú veist fólk er bara hana eða þú veist bara þetta nú bara einhvern veginn og rifið út úr fristinum og borða með smjöri skilur. Já. En hérna, en það var náttúrulega bara okkar einhvern veginn að finna leiðir til þess að hérna nýta þetta í okkar matreiðslu og þetta hefur svona svo seinna meir einhvern veginn orðið okkar svona bara helsta sjónarmið að það er rauninni bara að nota íslenskt hráefni, að nota mikið af þessum íslenskum hefðum og rauninni bara eins mikið á við mögulega getum og að reyna að segja, þú veist, þegar við erum að nota þessar hefðir, að reyna að segja þá sögu viðkjastina og svo hefur við líka verið að hérna, verið alltaf duglegir að hérna glugga í gamlar bækur og lesa okkur til hvað var verið að gera í gamla daga. Einmitt. Og hvað,
af þeim uppskriftum eru einhvern veginn áhugaverðar og flottar og til þess gerðar að falla vel að matseli dilsins. Já, ég bara, það fátt, ég svo hrifnæmur oft með, ef ég heyri eitthvað sögu að einhverjum hamborgara og hérna alveg seldur á, ég veit ekki hver hann ætti að vera og tek sér hann bitan, þá hann betra bræðið, sko. Já, já. Og það eins og með þetta að horfa á harðfiskinn bara, að neður eitthvað rifið hérna út og fristi og sér bara smjöra á þetta, versus sko, einhver sem kemur og er aldrei séð þetta áður. Akkurat, sko. Og fara að heyra hvernig þetta verka og þetta sé aldrei komin hefð á Íslandi, fólk búið að kaupa meðaðinga fyrir 100.000 króna, sko, og ég bara horfi djúpt í augun að þér og segi að þetta komi frá honum Fimboa heitnum og bara synir hann sé að gera þetta núna og svo framvegis og svo framvegis og ég hafi farið þarna og hitt þá og ég horfti að hengja þetta upp bara, þetta breytir öllu sko. Algjörlega, já. Mér erist geggja með þessa hringferð sem hún tekur og segir og sért svona kvatvís og spontaneous að hvað svona ferð, ég meina ef þú hefði gleymt þér í amstri dagsins og aldrei gefist tími til þess að fara og hefði bóka hefði verið vesinn að bóka gistingu eða eitthvað svoleiðis þá hefði bæði ekki sko matseðl dilsins orðið eins og hann er og þú hefur ekki gefið út bók. Nei, akkurat. Hugsaði hvað kom mikið út úr því að þú bara Nákvæmlega. Svona skildir aðeins við stressið í borginni. Nákvæmlega, en úst, þessi bók var svo sem líka bara svolítið einhvern veginn svipuð sko. Úst, ég var bara átti hérna mjög góða vinkonu sem á þeim tíma var að skrifa fyrir blað sem heitir Art Culinary í Bandaríkjunum og hún kemur og hefur svo samband og hún að skrifa bók sem heitir Come In We Are Closed og fjallar sem sagt veitingastaði eða sem sagt staffamat á veitingastöðum. Já, einmitt, það ekki ekki menning maður. Já, af því að hún var bara ekki svona, ok, allir bestu veitingastaðar heimsins sko, hvað borða staffið það skilur? Já, út að það alltaf sameinlegu staffamatur eða ekki? Já. Og hérna og hún hefur samband og spyr hvort mig kom að gera eitthvað skemmtilegt á dillinu og að hún viti til þess að húst það séu svo skemmtilega jólahefðir og var pælið húst hvort að staffið ætla að gera eitthvað svona einhvern jóla húst get together eitthvað og sem við reyndar gerðum alltaf og gerum alltaf. Þannig að hérna jú, henni var bara boðið þarna litli jól dillsins einhvern veginn og hérna og svo bara húst hérna eftir matinn og hérna og einhver nokkur glösa létt við einhvern veginn og þá sitjum við og erum að spjalla og hérna og hún svona einhvern veginn bara fannst einhvern veginn allt sem ég var að segja einhvern veginn svo merkilegt og fór að spurja þú veist bara hvort ég vildi ekki gera bók um þetta og ég sagði bara að engi spurning bara og hvort hún héldi að hérna einhvern myndi vilja gefa hún út og hún yrði að vera sko númer 1, 2 og 3 um bændirnar og hérna svo bara ræðu þetta eitthvað og svona hálkæring samt sko og kannski var ég meira grínast heldur en eitthvað annað sko og svo fekk ég bara mail einhverjum bara nokkrum vikum seinna og að hún hefði verið búin að skera smá hérna einhver heldur 12 blaðsína grein um þetta og hérna það hvað við vorum að gera og svo framvegis sko og búin að senda á nokkra útgefendur og það var allir mjög hrifnir. Wow. Og nú þyrftum við bara hérna að fá okkur hérna umboðsmann og svo þyrfti að skrifa þú veist hérna book proposal og bara fara í gang. Vanlega sagan sem maður heyrir er bara ég er búin að heyra í 230 hérna útgefendum áður en að einn var til ég að skoða þetta. Akkurat sko, akkurat. En þarna var bara mikill áhugi einhvern veginn og kannski líka voru við bara á einhverju sko fullkomri tímasetningu og hérna og við sem sagt endum svo með að við skrifum þetta book proposal sem er sem sagt alveg sko heill kafli í bókinni og það sem vorum með alveg bara ljósmyndara búin að taka allar myndir og allt svo leis og svo er þú veist einhverju kaflar þú veist hvar og hvernig við teljum hægt sé að selja bókinu og svo framvegis og framvegis og hérna og þetta er svo sent inn og enda svo með því að hérna að það voru með sér sko fleirin einn og fleirin tveir sem að vildu fá bókina sko. Wow. Þannig að hérna að við enduðum með sér með að fá þú veist aðeins meira fyrir okkar snúð einhvern veginn sem að fór reyndar allt í sjálfsig sko. Já, það vill nú gerast. Já, af því að hérna það var bara miklu dýrara einhvern veginn að búa til þess að bók heldur en ég átti vona á sko. En hérna Það er ekki svo fyrsti sem segir þetta. Nei, en mikið rosalega var það gaman og þetta er líka svona einhvern veginn bara bók sem að hérna, þú veist, ég settist eitthvað niður en daginn og úst, ekki það ég sé svo hérna sjálfselskur og ánægði með sjálfa mig að ég sé alltaf að lesa mínu eigin bækur en hérna, ég var eitthvað bara, hún lá á borðinu einhvern veginn og ég var eitthvað að gluggi hérna og hérna, og þá var ég svona einhvern veginn bara ég með bara að pæla bara, þú veist, bara þú veist við byrjum á bókinu sko 2011 sko
þannig að hún er orðin alveg svolítið gömul sko. Og þú veist, matvæslu heimurinn breytist alveg svakalega ár eftir ár og það er mikið alls konar sko, hlutum sem eru í tísku og allt þetta sko. En einhvern veginn, ég var bara svona einhvern veginn að skoði gegnum og ég var bara ennþá bara tiltölulega ánægð með hana sko. Ok, hún er ekki búin að eldast alltof mikið á þessum áratug. Nei, hún er ekki svona einhvern bara fáránleg sko. Nei. Og hérna, en, og nú 1, 2, 3 náttúrulega fannst mér bara einhvern veginn skemmtilegast að lesa þessi viðtöl sko. Já. Við þetta fína, fína fólk út á landi sem að hérna, sem að ég hef verið að kaupa af hráefni gegnum árin sko. Einmitt. Ef við förum aðeins út í Michelin umræðina, það sem er náttúrulega, sko, ef maður þyrfti að pitch einhverjum Gunnarkalli, þá væri það örgulega bara herru, gæinn sem að tekur fyrstu Michelin-stjörnuna til landsins, fær sér hann aðra út í New York, missir hann að heima og endurheimtir hann aftur. Þetta er bara eitthvað ótrúlegt. En áður en við förum og rekjum þetta, og ég er náttúrulega búin að spoila hvernig það fer alltaf. Já, já. En hvernig virkar Michelin heimurinn? Hvað er Michelin-stjörnun? Já, nákvæmlega góð spurning, sko. Og hérna í rauninni er þessi Michelin heimur mjög hérna dulinn og hérna og fólk í rauninni veit ekki droslega mikið hann, sko. Allt í einu, þú veist, fyrir einhverjum árum síðan þá hérna byrjaði samt gætin einhvern veginn bara að vera á Twitter og eitthvað svona sko. Og þá svona einhvern veginn svona kannski húst, vissi maður eitthvað aðeins meira en samt ekki sko. Okay. Húst, ég var alveg bara að hörðu býtu bara þetta er matur frá dillinu býtu á svo sagt já eitthvað á Twitter já, frá hjá mittsinni gætnum sko. Já. Og þá var bara býtu svona ok herri, þetta er róurjætturinn, hann var á matseli þarna og þarna þannig að hann hlýtur að hafa verið að borða cirka þessum ástíma og eitthvað svona sko. Já, þannig þetta var ekki vitað áður. Nei. Og við höfum aldrei vitað hver, ég raunin bara eitt skipti hef ég vitað til þess að hann hafi komið sko. Já. Og hérna og þá bara raunin var þarna bara einhver maður sem að borða hjá okkur og svo bara þegar hann búinn að þá kemur hann og spyrir mig og svo þegar ég fyrir að tala við hann að þá tekur hann upp skýrtinni sitt og þar stendur hann sé hérna Michelin Inspector og eitthvað bla bla bla. Bara lætur vita. Já, og þá sagði hann mér það veist, að alltaf svona öðru hvoru að þá koma þeir og láta vita af sér og kannski bara númer 1, 2 og 3 svo þú haldir ekki að sé bara eitthvað mið og þeir komi aldrei. Sko. Já, einmitt. En í rauninni sko, veit fólk ekkit eitthvað rosalega mikið um þá og það er erfitt að vita þú veist, hvenær þeir koma og hvað er að pæla og hverju þeir sækjast eftir því að strangni tekið eru þú veist alveg þú veist, er flóra af mittsynsjöndustöðum er alveg svolítið sko hún er alveg svolítið svona þetta er margir svona öðruvísi staðir allt frá því að vera bara eitthvað fransku staður með eina stjörnu með hvítum dúkum og þjónum í jakkafötum og eitthvað svona, en svo getur líka bara farið til hérna Brooklyn og sestrin og The Four Horsemen, þar sem að allir eru bara, húst, í stutturum að ból með svundu og allt er svona tiltölulega bara casual, bara með einhverjum viðarborðum og eitthvað svoleiðis, en þeir eru bara með geggja vínseðil og meira átta mat og þeir eru bara alltaf að delivera sumu gæðunum. Einmitt, það þarf ekki alltaf að vera tuxedo og þjóðun og... Nei, nefnilega ekki, sko. Og þú getur líka bara og þú veist, og sko þessi staðið er það Four Horsemen, sko, ég held að sem meira minna smiðar úr, sko, crossfitsblötu með einhverju svona limtri eða einhverju, sko. Ah, ok, það er töffaraskapur. Já, bara, þetta er bara eitthvað ræjódýrt og hérna, og bara en samt alveg töffaralegt og flott, sko og hérna en alveg klárulega, sko einhvern veginn ekki neitt sem er, það er engin íburður og þú veist, þetta er ekkert eitthvað svona það sem allt kostar augun úr, sko. Nei. En eins og ég segi, sko, matseðlin er alltaf solid, vínseðlin er geggjaður og þjónustan er alltaf flott, sko. Já. Manstu eftir hvar þú varst eða hvernig augnablikið var þegar þú færð Michelin-stjörnuna á dill? Nei, við fengum hann sko fyrst á Eikern. Á Eikern? Já, ok. Eikern fær hann að sem sagt 2016. Já, það er sem sagt getur útskipt hvað Eikern er. Já, Eikern, ég sem sagt ákveð þarna 2016 að flytja til hérna New York og þá var sem sagt hérna Klaus Meyer sem hún kannski þekktastur fyrir það að vera stofnandi Noma. Flottast að veit ekki að þessi heimi eða besta akkurat, svona, kannski svo sem er oftast nefndur þar. Einmitt. Og hann var sem sagt sko að fara að opna veit ekki stað sem að hérna endaði svo með að vera kallaður Eikern inn á Grand Central Terminal í New York bara Midtown Manhattan og hann var búin að vera að koma hans og ofta borða á dillinu og eitthvað svona og hérna og ég einhvern veginn held einhvern veginn að það var í út af einhver verkefni sem var að gera í Íslandi eitthvað sem ég hafði heyrt um
En hérna, en svo kom hún reyndir upp úr kafinu að sennilega var það bara því að hann var að pælja að ráða mig sem yfirkokk á hennan stað og hérna, og hann býði mér svo þessa vinnu og hérna og ég hérna ákvað að stökkva á það og einhvern veginn svona, veist, flestir myndi halda, veist, bara, veist, bara við hjónin einhvern veginn fjögur börn og, veist, og íbúð og, veist, og bíl og hvað allt sem heitur rekstur og eitthvað sko að þetta væri svona aðeins meirinn að segja sko, en þetta var það í raunin ekki sko. Veist, við bara settist niður og tölum saman og við vorum eiginlega bara bæði sammála það hérna, að þetta væri bara eitthvað svona sem við yrðum að gera sko. Ok, að hendi ykkur út, flytti þetta bandarækina að taka krakkana með já, og bara prófa bara að búa í New York sko. Fjögur börn, já. Það hljóma nú alveg eins og að sér smá vissinn að aðlega þau að bara eitthvað nýju skólakerfi og þess að þess já, nákvæmlega sko, það var reynda sko elsta stelpan okkar Hildu Caritas 22. Já, ok. Ná, hún hérna, hún var hérna, áfram hjá mömmu sinni og hérna, og Mikael Geir sem sérst næstelstur að hann kom og tók bara hérna, tók hérna einn vetur en svo voru hinn tvö yngstu Salka María og Indri þau voru með okkur alveg hérna allan tíman náttúrulega. Ok. Og hérna og já, það var alveg hérna ótrúlegt ævintýri einhvern veginn og við segjum nú reyndir oft söguna því að hérna daginn áður en að skólinn byrjaði að þá allt hérna föttu við að þau kynnu litil ég ekki að segja að þau þurfti að fara að klósti það ennsku sko. Og hérna þannig að það fór bara heill dagur í það að þjálfa þau við að segja can I go to the bathroom please og hérna sem á þau náðu sko og húst, svo bara nokkur mánuðin setna voru þau farin að leiðrétta mann í enskunni sko. Einmitt. Þau voru alveg ótrúlega fljóta ná sig sko. Og þú ert þarna að fá stórt tækifæri eða ekki, þú veist þetta er alveg stórt þannig að ákveður að stökkva sko. Á þetta, ég meina þetta lítur og skilja við stað sem að gengur vel hérna heima. Já, ég er einnig bara einhvern veginn, við bara hugsum þetta sem svo sko, bæði ég og hérna konan að við höfum einhvern veginn alltaf talað það okkur langaði til að prófa að búa erlendis. Við höfum reyndin aldrei tala eitthvað sérstaklega að það eitthvað vera Bandaríkin eða New York, en okkur langaði bara til að flytja eitthvað og prófa eitthvað. Og hérna, ég hafði augljóslega gert það áður, búið náttúrulega nokkuð lengi í Danmörku, Svíþjóð, og eða farið einhvern skemmri tíma til hérna Noregs og Luxemburgar og eitthvað svo leis. Og hérna, og mér fannst þetta náttúrulega bara ótrúlega gaman og bara oft búin að vera að segja einhvern veginn bara Freyju sögur þessu og hana langaði til að prófa þetta líka og hérna, og þarna var bara einhvern veginn komið þið fullkomna tækifæri og við ákveðum bara að stökkva á þetta sko. Ok, og hvað átti eikarinn að vera, átti þetta að vera einhvers konar bandarisk útgáfa dill eða hvað vildum að gera? Já, í rauninni var svona hugmyndin og svolítið svo að Klaus Meyer var náttúrulega mikil sprauta í því að rauninni koma þessu nýnorna eldhúsi á koppin og gera það að einu stærsta eldhúsi heimsins bara og þekktast það og okkur fannst bara einhvern veginn að það lægi bara einhvern veginn svona beint fyrir að nota þetta norræna manifesto en að reyninni að tvíka það að Bandaríkjunum. Þannig að það sem að stendur að þú allir að nota það sem er þið næst, bara hættir allt að vera hvönn úr mýrinni og þú veist verður eitthvað annað sem að er bara frá hérna jafnvel bara ræktaði inn í Manhattan eða einhverstaðar upstate eða hvaða nú er sko. Þannig að okkar bara svona hugur heimur var allt inni bara að taka allt hráöfnið sem var þarna í kringum okkur og búa til eitthvað úr því. En á sama tíma ákveðu hins vegar að hinna norrænum svona matrislu hefðir að þær myndum við taka með okkur. Ok, eins og þá bara að reykja einhver hráöfni eða þess að þar. Reykja, salta, pikla, gerja, allt þetta. Ah, okay. Að það er rauninni bara, þú veist, einhverjar hefðir sem að við getum alveg flutt með okkur yfir hafið, sko. Og svo tökum við þeirra hráefni og trýtum það eins og við værum ennþá bara á Norðurlöndunum. Ok, en þetta var eitthvað svona hybrid. Þetta var svona smá hybrid, já, okay. Nákvæmlega. Skemmtilegt. Og ertu, sko, mér langar svona að forutnast hvernig þú horfir á þetta. Ertu bara, já, fara út og opna einhvern fine dining stað og Klaus Meyer og maður, bara, þú veist, svaka press og allt það, þetta var ekkert mál maður. Ég get bara staðið undir svona stað og láttum bara á hráefni og ég reykið á þetta bara, þetta var ekki Nei, þetta var ekki svo einfalt. Ég get alveg lofað því, sko, og hérna og þarna voru alveg, sko, bara margar hérna, andöku nætur, ég get alveg sagt það, sko, og hérna, og ekki bara, þú veist, einhvern veginn bara pressan fyrir bara alla þá gesti sem komu þarna á hverjum degi veist, fólki sem ég var að fara að vinna með augljóslega Klaus Meyer og svo framvegis. Þetta var náttúrulega bara
einhvern veginn varstu bara komin í einhverja alltara deild sko. Og allt í næstu bara fann að vinna í borg á þeim tíma var engin mittskrinsýnustar á Íslandi og allt í næstu bara komin þarna og þú ert bara fann að vinna með öllum þessum mittskrinsýnustar liði og bara mikið af mínu starfsfólki var búið að vinna á miklu fleiri mittskrinsýnustar stöðum heldur nokkuð tíma en ég og svo okay. frammeði sko. Þannig að hérna, einhvern veginn fann maður bara pressu sko, allstað frá einhvern veginn þannig að hérna, það var nú svona góð pressa á manni bara að klúðra þessu ekki sko. Er lagt upp með að fá stjörnu á svona stað þegar maður byrjar eða hvernig virkar þetta? Er kannski hort til þess að Já, þetta sé svona sko, herri, viljum að þetta séum í þeim flokki? Sko, ég skildi bara alveg bara fyrstu manna viðurkynna það að ég hugsaði alveg einhvern veginn þarna að þessum tímapunkti bara herrið ok. Þú veist, ég var alveg búin að heyra í Michelin gætinum og Michelin gætin sagði bara við mér hreint út hans bara herrið gætin er ekkert að fara að koma til Ísland sko. Mm. Bara, við bara vinnum út frá því að þær borgir sem við förum í þurfa að hafa 500,000 manns búandi þar já, já. Og annars bara mætum við ekkert okay. og hérna þannig ég var bara svona ok þá þarf ég bara að fara ekkert annað og fá þess að stjörnu sko. Þannig að ég hugsaði það alveg þannig sko. Og hérna en það var ekkert ástæðan fyrir því ég fór nei. En hérna það hjálpaði svo sannlega til og það var svo sannlega hérna hugmyndin sko. Og hérna en ég vissi samt alltaf einhvern veginn að það yrði erfitt af því að staðurinn var mjög stór og hérna voru mörg sæti og hérna þannig að það var að mörgu að huga. Hvað eru mörg sæti? Þetta voru, við vorum einhver 120 sem gáttu setið í einu sko. Og til? 30. 30, já, já ok. Þannig að þetta er alveg fjórföldun þarna. Já, nákvæmlega. Okay, okay. Nákvæmlega. En hérna, en á sama tíma bara með þessu fólki sem að ég var að vinna með þarna út í bara einhvern vissi að þetta er hægt. Og hérna, og ég hef samtlagt neina alltaf verið þannig, ég var ekkit að bá svona þessu eitthvað út og tala um þetta við fólk, sko. En þetta var alltaf minn draumur og ég stemdi að því að gera þetta, skilju. Þannig að hérna, við opnum 2016, fáum svo mittskrinsýnustjörnu bara einhverju hálf ári setna, ég held að ekki einu sinni hálft ári, kannski 5 mánuði setna. Þannig að hérna, það var náttúrulega ótrúlega sætt, sko. Vá. Wow. Og hérna, og svo svona til að toppa það þá liður bara nokkru mánuður og þá fekk svo dill hérna heima sína Einmitt. Og þá hafði rauninni það gerst sko með Michelin gætin hérna heima að þeir sem sagt, öll Norðurlöndin voru alltaf undir einhverjum hatti sem hét Main Cities Europe en af því að nýnorrana eldhúsið var orðið svo stórt og svo vinsælt að þá ákveða þeir að búa til gæt sem heitir bara Michelin gæt Nordic Countries. Já, já, já. Og þá náttúrulega urðu þeir nú eiginlega að setja Ísland inn í gætin, sko. Já, einmitt. Og hérna gátt ekki bara sleppt í að mæta, sko. Nei. Og hérna, og þá fáum við svo stjörnu, sko. Þetta lítur að vera gríðarlega viðurkenning að vera þarna bara að fá Michelin bara stjörnu í New York eftir sko 5 mánuði að störfum Akkurat. Og síðan ringt og láti vita að staðarinn heima fær líka stjörnu. Nákvæmlega. Já, það var náttúrulega bara ótrúlegt, sko. Algjörlega ótrúlegt. Og hérna og menn náttúrulega bara stukku til og keypti flugmiða og hérna og við fórum allir til Svíþjóðar og þar var hérna afhendingin og það allt saman og bara og mikið stuð og húllur í sko geggjað. Já, heldur betur. Þá náttúrulega fylgir sögunni hérna líka að nokkrum mánuðum setna þá missiði stjörnuna á til. Hvernig Já. Hefur það var það svipað sárt og það var gott að fá stjörnuna? Ég veit, nei, í raunin ekki sko. Og í raunin einhvern veginn var húst, þegar við missum hana að þá var ég einhvern veginn búin að húst, lesa á milli línuna og sjá það við værum að fara með sana. Nú, ok. Þannig að þetta var ekki húst, þetta kom mér ekkert eitthvað svaðalega ávort sko. Húst, ekki það ég var ekki búin að lesa milli línuna og hugsa með mér að tjúvill eru þeir lélega í kokkar hérna á dillinu núna nei. heldur bara hérna vorum við ekkert búin að heyra neitt frá þeim og frá mittlinningetnum og eitthvað svona. Já, þetta var svona í loftinu. Já, mér fannst svona að þetta var nú hérna, þetta var, eru því frekar langsótt að við varum að fara að fá þessa stjörnu því að þeir var bara ekki búin að hafa samband við okkur sko. Já, og þannig að náttúrulega bara fyrir það sem ekki vita þá hún er svona uppfærð alltaf stjörnan. Já. Já. Já, í rauninni mætti segja sko að þú fáir mittlinningstjörnu hverju einasta ári sko. Já, já, einmitt. Af því að hérna, þeir dæma þig á hverju ári og hérna, og þannig að, það má líta á það annarkvort sem svo að þú sért að haldinni eða bara þú sért að fá hana hverju ári. Já. Og hérna, einhvern veginn finnst mér nú skemmtir að líta alltaf á þetta hann þú sért að fá hana hverju Já, ári. Já, algjörlega, bara tilefni til að fagna. Sko. Nákvæmlega, sko. En hérna,
En já, eins og ég segi, sko, þá einhvern veginn höfðu við bara ekkert heyrt í þeim í langan tíma, eitthvað svona, hann að ég var svona nokkurt negin svona orðin viss um það að, hérna, að þetta væri hérna bara búið, sko. Okay. Og þarna náttúrulega búum við ennþá í New York, sko. Og hérna og svo svona einhvern veginn til að toppa allt sem að þá var yfirkokkurinn sem ég var þá með á dillinu, hann var búin að segja upp og hérna og hérna og það var svona, að það voru bara augljóst komin hérna einhver kaflaskipti á sama tíma að þá var ég komin með rauninni fjárfesta til að opna með mér stað í Brooklyn og hættur á sérst eigin og hérna en rauninni samt sko að vinna samt með fjárfestunum á eigin í að opna hana stað í Brooklyn okay. Þannig að, þú veist, hvort ég var hættur eða ekki að kannski einhver þunn lína sko En hérna, en ég var samt svona hættur að skipta mér að daglegum rekstri á eigin hann undir lokin. Og við erum bara að vinna bara á fulli því að opna hann stað í Brooklyn. Og hérna, og ég var svo búin að fá annan fjárfesti með mér ofan á þessa hérna, fjárfesti frá eigin. Og við ætlum að opna hann stað í Brooklyn. Það eru bara, það eru komnar teikningar og þetta er allt sem man bara einhvern veginn á, í fullri vinslu. Og svo einhvern veginn bara kemur að því að hérna verktakin kemur og þá tekur hann út allt húsið bara til þess að koma ekki upp einhverjir nökrar og það komur svo sannlega upp nökrar og hérna og það komur ljós og öll loftræsting bæði í húsinu og í sölunum og sérsagt fyrir eldur sem var bara ónýtt þannig að það þurfti að skipta um það allt saman og þar að leiðandi var kostnaðarinn rúmlega helmingi meiri heldur að búa að ætla og þar að leiðandi náttúrulega sáu við það að okkar bara business plan bara virka ekki sko og að við myndum bara hefðum sennan aldrei geta borgað tilbaka fjárfestunum sko. Já, ég skil. Er þetta lenskan alltaf að vera með einhver fjárfest og þeir fá einhvern kokk til þess að opna og ja, matreislumann, hvernig maður hvað sem maður já, sér? Já, þetta nú svo sem alveg misjánt sko. Okay. Og en alltaf fyrir eftir að ætlar að opna bara einhvern hamburgara búllu versus já, að opna hérna einhvern svona fine dining. Já, já, svo fer þetta væntanlega bara eftir í þú veist bara hvað þú þurfir mikinn pening og allt þetta sko. Okay, okay. En hérna En þannig að það einhvern veginn gerist þarna að það verður ekkert úr þessu og við sitjum svo heima og sjáum bara Dilli missa stjörnuna og svo bara á ég fund með einum að þessum fjárfesti mínum sko sem að, sest, bara minn félagi og hann er eitthvað bara, veist, bara eitthvað að tala um bara veist, að hvort þú aðeim að reyna að finna sest, bara nýtt húsnað í Brooklyn eða hvort okkur langi kannski bara til að gera eitthvað í Íslandi og hann langi svo til þess. Mm. Og ég var bara eitthvað svona, hæ? Ha? Já, það var geðvægt að gera eitthvað í Ísland. Ég bara, ok, ég sá þetta ekki koma, en hérna, við tölum það. Og hérna, við setjumst bara niður og hérna, og ræðum þetta fram og tilbaka og ég ræði þetta svo við kona mína og, þú veist, og við augljóslega gerðum okkur líka grein fyrir á þessum tíma að krakkarnir voru búin að vera hérna í, þá í 3 ár og þau hvorki skrifuðu nýja lásu íslensku sko og það hústu rauninni bara byrjuðu bara í skóla í Bandaríkjunum en hérna en töluðu augljóslega og skrifuðu ensku reyprendi þannig að við vissum alveg hústu, að því lengur sem við myndum bíða með að flytja heim því erfiðara yrðu það fyrir þau ok, þannig að það var alveg bara svona hrökkvæða þannig að við vonum svona ok, þú veist, annarkvort þurfum við eiginlega bara að búa hérna þú veist, ég veit ekki hvað mörg ári viðbót og hérna bara komaðum í gegnum háskóla eitthvað sko eða úst, að það væri eiginlega komin svolítið tíma að flytja heim okay. Og þannig að við ákveðum í rauninni bara að taka svolítið þennan fjárfesti minn á orðinu og hérna og við komum heim kaupum í rauninni bara dillið út úr hverfiskötu 12 og hérna fænum þá upp á Laugaveg og hérna og opnum þar og þarna kemur viðtal við þig þar sem fyrirsögnin er Gunnar Karl allra endurheimta stjörnuna og já. Ég man hvað ég hugsaði og ég ætlaði, ég sá þetta fyrir hvað, 2019 eða eitthvað svo lusk eða það ekki reyntum mér og ég hugsaði, djúl maður, ég þarf að fá að tala við þennan gæja og séðan einhvern veginn datta upp fyrir sko en hversu kúl að geta sér að fengið núna og bara þú, þér tókst þetta, þess að vil ég halda þetta til haga það kom þarna, Gunnar Karl ætlar að endurheimta stjörnuna þannig þú varst svona smá man on a mission með að fá stjörnuna aftur á þinn uppálega stað já, ég mani við alveg sérstaklega eftir þessari grein sko, því að hann sendi mig greina áður hún kom út og þá var þetta eitthvað bara svona ég mani hvað stóð eitthvað svona Gunnar allar að endurheimta stjörnuna ja. Og ég hringdi hann og sagði, þú getur ekki sagt þetta þetta er of mikið skilur og hérna ég vil ekki vera að bá svona þessu eitthvað og hann sagði, já, ekkert mál ég breyti þessu
og þá breytta hann þessu sko úr held ég sko reynir í ætlar eða eitthvað svona ok, takk engin pressa en hérna, en svo kannski bara eftir á higgja bara var það bara, bara hið fínasta mál að þetta skildi bara vera að prenta hann í mokan og hérna og hérna og það var svo sem líka alveg rétt hjá hann og ég saði þetta svo sannlega í viðtalinu og hérna, og það var líka augljóslega rétt að það var það sem ég ætlaði mér sko, og hérna og svo náttúrulega tókst það sko, einmitt. Sem að hérna sem að náttúrulega var yndislegt sko. Ja, það ekki? Jú. Og bara fyrir þig líka, já, að hérna þú veist, tilbúin að opna þarna á þriðja staðnum og þú veist, og það er náttúrulega eins og þú segir, þá er það að viðhalda stjörnunni, það er líka stórt, en það er örugglega svolítið svona, það þarf örugglega eitthvað að gerast til þess að missi stjörnuna en já. Ég get alveg trúið að sé síðan sko, þú veist, að hérna, sé einhverju svona tregða við það að gefa stjörnuna aftur til einhver sem mistan, þú veist, það er greinilega einhver vatnaskil að eiga sér stað þarna Já, og ég held líka að þeir hafi þú veist alveg gert sér grein fyrir því að ég hafi verið að flytja aftur heim Já, er það? Að ég var að vinna, þú veist, hvern einasta dag þetta ár, sko Já. bara til þess að sjá til þess að ef að mittlinn gætin kæmi og þá væri ég í vinnunni, ég myndi heilsa upp á þá ég myndi koma með mat til þeirra kinnan og svo framvegis og bara, þannig ég sá bara til þess að ég vann hvern einasta dag og bara ég var alltaf hérna, vakin og sofin og hérna og við ætlaðum ekkert að fara að klúra hessu neitt sko. Og mikil vinna á baka það, endur það styrna Já, bara rosalega sko, og náttúrulega bara mikil vinna og mikil keisla sko við að þú veist einhvernig, bara koma heim færa staðin, breyta opna veist, og fara í gang með allt saman sko veist, já, þetta var alveg svakalegt sko já. En hérna, en það er nú bara einhvernig með þetta eins og allt annars sko að hérna að maður gerir þetta svo sannlega ekki eitt sko Nei. Og hérna, og ég var bara blessunarlega með meira áttar fólk með mér þú veist bæði náttúrulega bara hérna fjölskylduna einhvern veginn að stiða mig alltaf hreint með konuna og börnin sko og hérna og svo náttúrulega bara hérna allt þetta meira áttar starfsfólk sem að ég hef bara verið svo heppin að hafa á til hvort sem að það sé veist, þegar við opnuðum þú veist, í Norræna húsinu back in the days eða þú veist það fólk sem er með mér núna og alla þá sem voru þar á milli Þú veist, við höfum náttúrulega blessunulega verið hérna ótrúlega heppin með fólk og hérna og allir einhvern veginn alltaf skilið hver hugmyndin er á stefnan og hvað við viljum og hvað við ætlum og hérna og það hefur augljóslega hérna glapp mér alveg ótrúlega. Já, gekkja. Já. Hvernig passa þú sem bara ef við flokkuðum sem listamann í því sem úr það að gera, hvernig passarðu að bara staðna ekki og ég meina það eru margir straumar og stefnur sem verða til og eins og bara þú nefndir áðan, veistu, þetta klassíska franska eldhús, ég meina það er eitthvað sem allir kannast við en þú lítur samt tilbaka í bókina þina 10 ára gömul og þú finnst, veistu, þetta var ekki vitlega sem ég var að segja þarna, Nei, en hvernig svona ég meina það er örugglega bara í eðlimanns að vilja alltaf bara finna eitthvað gott sem virkar og hamra svolítið á því Já, nákvæmlega Já, þetta er eiginlega bara mjög góð spurning og, hérna, og kannski bara djúpt í svörin, sko. En hérna, það hefur einhvern veginn bara alltaf verið einhvern veginn í mínu eðli að þú veist, að halda áfram og hérna, og reyna að gera betur og reyna að finna upp á einhvern veginn einhverju nýju, sko og þá er ég samt ekkert að segja bara að finna upp á einhverju nýju, bara til að finna upp á einhverju nýju, sko af því að úst, stundum er það líka bara mjög vitlist, sko af því að úst, það er ekkert endilega pottið að það sé eitthvað betra heldur en þetta gamla, sko Algjörlega. En hérna, en alltaf að halda áfram og gera eitthvað og hérna, og mér finnst það vera svo nauðsynlegt og mér hef alltaf einhvern veginn sagt það fyrir sjálfum mig að þegar að sá dagur kemur að ég sest inn á skrifstofu og halla mér aftur og hugsa bara, herri, djúl er þetta fínt, við gerum þetta bara svona. Það verður ábyggla bara dagurinn sem ég hætti og loka til, sko. Já. Og hérna, eða litli bara ræði mér nýjan yfirkokk eða úst, hvað nú er, sko. En það verður í það minnsta sko dagurinn sem ég átti mig á því að, úst, að ég hef ekkert að gera þetta meira sko. Maður þarf einhvern veginn alltaf í þessum bransa að vera að pæli í hlutunum og pæli í að fara áfram og að pæli í að einhvern veginn að reyna að gera eitthvað og að breyta og svo framvegis og stundum breytum við alveg á dillinu eiginlega bara til að breyta bara til að hristi við hlutunum og koma okkur öllum og þá kannski sérstaklega mér út úr einhverjum þægjandaramma sem þú ert búin að koma inn í. Jummi, þannig þú ert að gefa þér tíma fyrir þetta, eitthvað svona, þú veist, eitthvað aðeins að brjóta upp, passa bara að vera ekki búin að gera alltaf það sama aðeins of lengi. Já.
Já, og bara og mjög oft er ég bara, þú veist, svona, þú veist, hérna, að eyða skrifstofu tíum mínum í það að bara finna upp bara, hreinlega bara nýtt konsept og bara ræða það svo við, þú veist, mína hægri hönd í eldhúsinu og hérna, og þú veist, stundum bara hlærin að mér og stundum er þetta eitthvað sem eitthvað sens og veist, stundum skrifum við þetta niður og stundum fyrir upp á töflu og alla vegana sko. Einmitt. En þú veist, svo kannski allt í neittgóðan við þetta erum við kannski bara komni með einhverja beinagrind að einhverjum nýju matsil og dillið sem gæti verið eitthvað næsta dill. Akkurat. Af því að mér finnst alltaf einhvern veginn bara á einhverjum x ára fresti, finnst mér alveg gott að breyta svolítið dillega sko. Og þá þarftu bara einhvern veginn bara að henda þeir svolítið í djúplaugina og vinna svo einhvern veginn í kringum þetta. Einmitt. Frá því að dillið opnaði 2009 að þá voru við með eitt matseðil, þá voru sjö réttir og þú gast valið á milli hvort þú fengir 3, 5 eða sjö rétti. Svo fóru við og fluttum á hverfisgötuna og þá tók út 3 réttaseðilinn af því að úst, við vorum hvort sem er að fylla staðinn og þú veist, það var bara eitthvað of lítið að fólk var að panta sér 3 rétti, skilju. Það verðum bara með 5 og 7 og þú veist, gerum þetta meira grand og svo tókum við út 5 réttaseðilinn og vorum bara með 7 rétta. Svo einhvern veginn þegar við fluttum svo upp á Laugavega að þá var ég búin að vera með þessa hugmynd, þessi varurinu hugmynd sem átti að vera gerð á staðnum í Brooklyn. Okay. Sem var í rauninni að stækka seðilinn töluvert. En á sama tíma líka að byrja að hugsa meira um nýtingu hráefni. Þannig að í staðin fyrir að hérna, vera með 18 rétti og hafa allt mismunandi og þá gastali kannski bara fengi bara sellirirót 3 sinnum á þessum 18 réttum. Mm. Alltaf mjög mismunandi en alltaf sellirirót. Og ástæðan var ekkit svo að bara, við tímtum bara að kaupa sellirirót. Heldur var það bara að við vildum nýta alla sellirirótina. Einmitt. Bara það myndi ekki eitt einasta gram fara í ruslið. Sama var bara fisk. Veist, við kaupum bara fisk og þá kaupum við bara fisk í heilu. Og svo notum við allan fiskin. Einmitt. Og hann verður bara allur nýttur og hérna, hann ekkit kannski alltaf á sama seðlunum. Stundum tökum við bara beinin og búum til soð og svo tökum við bara soðið og fristu það. Og svo eitt góðum meðudag að þá tökum við soðið út úr kellunum og hérna, búum til eitthvað, einhverju geggja á sósúrunum og notum hann setna meir eða við gerum eitthvað lítið gel úr sóðinu og það verður notað sem snakk. En einhvern veginn bara allt skal nýtt og sama við um kjöt og svo framvegis. Það neyðir þið kannski til að vera svolítið kreatífur algjörlega með hráfnið. Sko. Og svo reynum alltaf að skoða bara, ok, hvað er eitthvað þú veist sem við erum að henda hverjum degi? Og þú veist, jú, við hendum bara hellinga korktöpum og vínflöskum. Við hendum kertastöpum og svo framvegis skilur við. Ok, þetta er allt sem bara einhvern veginn að bara skrifa niður og svo byrjuðum við og hugsa með mér, ok, en er þetta eitthvað alvöru magn? Þannig að núna 2.5 ár erum við búin að safna saman öllum kertastöpum og dillinu, öllum korktöpum og vínflöskum og svo framvegis sko. Og hérna, og núna erum við bara að reyna að finna einhverja leiðir, ok, veist, nú þurfum við að gera eitthvað við þetta skilur við. Því að veist, bara, veist, það gagnast engum að það sé bara inn í geymslu hjá mér sko. Nei. Þannig að veist, nú þurfum við að fara hérna, nú er hugmyndin að fara að bræða upp þessi kerti og síja og búa bara til einhver svona dillkerti. Antoni vinur minn, hann bjó nú einhvern tíðan til svona einhverja svona hérna ilmolju, þannig að hugmyndi var hvort við getum sett svona ilmolju út í kertin og þetta verið svona einhver ilmkerti sem fólk getur keift og notað einhverstaðar. Það var kannski hægt að hérna bara eitthvað, ég get ekki selja þetta á netinu eða selja þetta bara á dillinu eða eitthvað svona og hérna og þannig einhvern veginn ná að nýta þetta. Einmitt. Og hérna búið til eitthvað sögu í kringum nákvæmlega sko, og ég er búin að fá David félag minn til að hérna hafa hérna sem er hérna sem mín hægri hönd sko, hann er búin að hafa samband við Birkenstock. Já. Að því ég var að pæla því að þeir eru alltaf með kork í sólunum og skónum sínum, hvort að ef að dillið gæti gefið kork fyrir Birkenstock. Vel gerst. Þetta gæti orðið svona eitthvað special cuvée, datt mér í hug, sko. Einmitt, að fólk voru bara að klæðast korknum sem var hent úr vinnfiskunum. Nákvæmlega, sko. Þetta er góð hugmynd. Hérna, og ég veit allan að þetta er ennþá í ferli að búa að senda á það og það var sendt eitthvað áfram, þannig að fólk er að skoða þetta. Okay. En að, hérna, ég er spenntur, en hérna, ég verst að falli að þá byggjum við bara bátu eitthvað í þetta ekki. Já, nákvæmlega, korkbát. Korkbát. Eruð þið, hérna, hefur þið séð chef myndina?
Já, ég held að. Já, hann er hérna, hann endar, ég nefndi þetta líka í hérna viðtalinu við hann Gísla Matthías og þetta, okay. Þetta er líka bara sýnir að þetta er eina svona kokkamyndir sem var ég sé. Var ekki það sem hann var með fútrökkina? Jú, nákvæmlega. Hann, það er hérna augnablik þar sem að hann hættir á staðnum sinum og er atvinnulaus og veit ekki hvað hann gerir og hann tekur eitthvað svona kvöld og verður fram á nótt heima á sem var sem hann er bara elda, bara svona að búa til eitthvað samlokur eða eitthvað rétti og svona fikra sig áfram. Og þetta er svona, ég held að tengja alveg margir við það að sjá hann einhvern veginn svona fá sköpunar þörfinni hérna mætt þarna út af því að hann er bara búin að vera fastur í rekstrinum og gafst aldrei tími til þess að pröfa eitthvað nýtt og svona og loksins þegar hann var rekin þá kom það, herri, ég ætla að byrja að pröfa eitthvað er þetta eitthvað sem þú, og þú talar allavega eins og þú svona passir að gefa þér smá tíma í þetta og eins og ég komin á ferðina þeirna í kringum landið á já, hann, þú veist það hefði örglega verið hægt að segja nei, það er ómikið að gera í feraldri í þessa ferð já, nei, sko, ég held að ég mætti alveg vera duglegri já, að gera þetta og hérna og það er bara eitthvað sem að ég að vinna í núna okay. Og hérna og það er bara að búa til nýtt system á dilinu aftur og hérna og nú ætla ég að stokka aðeins upp í þessu og hérna og fá í rauninni í fyrsta skipti inn þú veist hérna matreiðslumann sem er bara þú veist verður augljóslega á vaktinu og allt svoleiðis en á sama tíma skilar hann alltaf einhverjum x klukkutímum í viku þar sem hann er bara að þróa og gera nýja rétti Nei, með mér Einmitt. Og hérna og það er eitthvað sem ég er núna bara alveg ótrúlega spenntur fyrir og hérna þannig að núna þú veist ættu við að geta tekið þetta aðeins lengra og gert þetta aðeins betur og hérna og það er það sem þetta snýst allt saman alltaf Vel gert Og hérna, annað ég er ótrúlega spenntur fyrir því núna og hérna, þú veit, fyrsti maðurinn sem ég segi frá þessu. Já, geggjað. Mér langar að spyrja út í eina, hérna... Og ég var einmitt að tala við þennan mann sem ég er að reyna að ráða. Sem þið ætla að fara saman í þetta? Já, já, ég var bara að tala við hann í símónum út í bíl hérna þegar ég var að leggja hérna fyrir utan. Já, nokkulega. Ok, og hann alveg heitir fyrir þessu? Mjög heitir. Lítur ekki bara, herri, við bara heitumst og við brainstormum eitthvað og gerum eitthvað nýtt. Ég menna, það allir að bíða eftir eitthvað svona tíma í kalendera sitt. Þetta verður bara held í gaman, sko. Hérna, þegar að fólk þekki Michelin-stjörnuna, en þú veist líka þrjár stjörnur frá Pete Wells. Akkurat. Og mér langar að lesa upp eina tilvitnun í því, það sem hún sagði að fá þrjár stjörnur frá Pete Wells í New York Times var líka algjörlega magnað. Ég lest undum greinans þegar með vanta kraft og finnst ég vera glataður. Þetta er örugglega eitthvað sem margir tengja við og búast kannski ekkert við að einhver hugsi að hann sé glataður maðurinn sem að með Michelin-stjörnuna á tveimur veitingastöðum í einu. Er eitthvað svona sem að koma svona tímabil? Já, já, algjörlega sko og hérna, þú veist, er þetta ekki bara úst, eins bara í matrislu og öllu öðru skilu, þú veist, bara hvort sem að það sé einhverjir, þú veist, einhverjir málarar eða íþróttafólk eða hvaða nú er skilu, það er alltaf einhver tíman, þú veist, einhver svona tímapunktur sem að bara lífið er erfitt sko og hérna og þér dettur ekkert í hug sko og svo er það líka einhvern veginn bara í þessari vinnu er að þú veist, ég held að ég er alltaf minn versti óvinur, sko. Ég er aldrei nóg að ánað með neitt, sko. Og hérna, og þú veist, sem er líka, þú veist, sem ég að segja áðan, þú veist, þegar sá dagur kemur og ég bara, wow, djúlir ánað, ég hef ánað með allan matsel. Þú veist, það er bara ekki að fara að gera, sko. Að sinna aldrei, sko. Og þú veist, það geti alveg verið, þú veist, 3-4 rétti sem ég er ánað með núna, en svo breyti ég einhverju 3-4 og byrja svo að hata hinna. Og þú veist, þannig, þú veist, Nei, og stengtum, maður er bara aldrei ánægð með sjálfan sér, sko. Einmitt. En þannig að það er líka kannski oft á tíðum, þú veist, að þá er maður kannski orðin svona sinn vesti óvinur og hérna, og farið að, og lífið kannski orðið erfiðar út af því, sko. Einmitt. En hérna, en þess vegna þarf maður þá líka einmitt að passa sig að, hérna, að vera með, þú veist, einhvers konar, hérna, jafnvægi og einhvern veginn bara svona lausnir við þessu, sem að einmitt eins og núna við tölum að gætu verið að hérna ráða þarna inn auka mann sem að hérna eyðir alltaf einhverjum x klukkutímum með mér og dag, þar sem að við hérna erum að þróa og búti nýja rétti saman. Kekja. Og hérna og það er líka bara svo gaman eins og fyrir mig sko að fá þú veist einhvern veginn líka þú veist einhvern til að gera það meira með mér sko. Já, auðvitað, já, að finna, og líka bara eitthvað sem heldur þeir svolítið ábyrgum fyrir því að þetta sé gert, já, að hann já. þarf að skila þessum tímum Akkurat, með sko. Þér, Nókulega. Ekki bara eitthvað, að já, kemst ekki í dag, hérna, gerir þú þetta bara saman. En þá heldur hann mér líka á tannum, sko, að ég þarf að mæta hann með honum og græja þetta og gera, sko, því annars er kannski stundum bara svolítið freistandi að setjast inn á skrifstofu og svara 100 e-mailum, sko. Einmitt, vel gert, já, þetta er frábæra aðferð til þess. Já, ég held það, sko. Hvert ferðu þið langar í hamburgara á Íslandi? Hver er besti borgarinn í bænum? Herðu
Ég held sko, ég fer alltaf á sama staðinn og ég held að hafi bara mikið að gera með það að við byggum í því hverfi en búum þar ekki lengur. Okay. En hérna, ég legg samt leið mína úr Vesturbænum í hérna ég veit ekki hvað það heitir, smá íbúða hverju kannski og, hérna, og borða hamburgarabúllinu hérna, bara rétt við kringluna Já, hérna, fyrir ofan Vestló Já, ofanleitinu. Nákvæmlega Já, einmitt, vel gert en, hérna, Þar hérna er líka bara Ferðað af búlluna þar Já, okay, okay. En, þar er líka bara eitthvað svo það er bara eitthvað svo góður andi og hérna, gott að vera þarna og hérna og hérna og rosa fín hérna vinkona mín sem nú yfirleitt alltaf að vinna þarna og við förum alltaf aðeins yfir málin og hún spyr mig út í bransann og ég út í hamburgerabransann og hérna mér finnst gott að fara þangað. Einmitt. Þetta er, já, þetta er líka þúst bara að borða er upplifun og hérna já, eins og hérna, fara þarna og hitta hana og fá þér hamburgerann. Sko. Nákvæmlega. Og þetta er líka bara eins og þúst ég var bara svo ótrúlega oft spurður út í það þúst bara hvað var í uppáhalds staðurinn minn í New York sko. Og ég sendi yfirleitt alltaf til baka. Bara ertu að spyrja úst hvar ég að fengi besta matinn eða hvert ég færi oftast. Já, einmitt. Af því að það helst ekki til hendur, sko. Nei, munur þar á. Heldur betur. Hvað, en með svona skyndibita á þess aftar, þú veist, hérna út í New York, fannst þið vera ykkur, veist, er þetta allt öðru sem menning heldur en hérna heima eða er hérna einhver svona, finnst þér þetta verið orðið eitthvað einsleitt hérna eða er líka framþróun í þessu hér? Já, ég held sko að New York er náttúrulega bara svo rosalegur suðupottur af fólki allstaðan að úr heiminum að ég held að hérna að það var ekkert hægt að bera saman einhvern veginn matarmenningu New York borgar og Ísland sko. Nei. En hérna þar einhvern veginn getur þú fengið allt sem þú vilt hvernig sem þú vilt sko. Meira og minna en hérna en mér finnst hins vegar sko, gaman að sjá á Íslandi af því að einhvern veginn úti í New York einhvern veginn enda maður á því að maður var fann að borða mjög mikið af takkó. Já. Og einhvern veginn þegar ég kom svo aftur til Íslands þá gat maður eiginlega hvergi fengið takkó. Einmitt. En það er allan mjög gaman að sjá, það eru tveir takkóstaðir búinu að opna nýlega, þannig að hérna, það gleði mig mjög. Ég spurði mig Trefnu Sætran, sko, ef hún myndi opna eitthvað hérna heima, hún segja að takkóstað. Já, nokkulega, kannski gerum við það bara saman. Já, en þú, ef þú ert að hendi eitthvað svona, ekki að segja skyndibita, en þú veist, það eitthvað stemming í þér, föstudagskvöld og þú ert að elda fyrir viniðina eða eitthvað svoleiðis, hvað er það? Þú veist, ertu pítsumaður eða hamburgarar eða takkóið? Engin signatur? Nei, þú veist, þetta fer eiginlega svona allt eftir kannski hérna, bara hvað er að vera og hvað er að gerast og eitthvað svona, sko. En hérna, mér finnst rosa gaman og þægilegt bara, þú veist, bara fyrir fjölskylduna stundum að henda bara í góðan grillaðan hamburgara. Bara alveg strangheiðlan. Hver er líkitt hérna að strangheiðlegum góðum? Já, bara grillan nú djöfulega, sko. Bara einhver skósóli? Já, nei, ég meina að þú veist bara nei, að maður gjarnar verið ennþá djúsi og flottur, sko. Okay. En hérna að það sé sko massífur hiti og hérna sé sko helst sko brendur utan en rauður og djúsi að innan, sko. Já, ok. En hérna... Ekkert svo víta með hérna. Nei. En hérna, en svo er líka bara, mér finnst einhvern veginn bara hérna æðislegt og hérna og kannski það sem ég gerum bara oftast er bara alveg hérna strang heiðarleg grilluð ostasamlóka. Já, ok. Bara með eitthvað geggjað hérna súrdeigsbrauð og við búum nú svo vel að vera bara rétt hjá brauð og kósku. Þannig að hérna eigum nú yfirleitt eitt leif þaðan og svo bara vel á osti og svo bara smá smjör á utan og í grillið. Ish. Það verður ekki mikið betra. Nei, einmitt, þetta, já, það er bara ef það er kveiti í þessu maður, þá er þetta gott sko. Já, það þarf nefnilega ekki endilega alltaf heldur að hérna flækja hlutinu of sko. Nei, einmitt. En svo er svona nýjasta sem ég var að kaupa og hérna og ég einmitt hérna sat með hérna félagi mínum í gær og vorum að spjalla og ég var einmitt að segja hann og frúin þyrfti að fara að koma í mat af því að við keypti nefnilega í sumar og við Dóri félagi mínum vorum að búa til sjónvarpsþætti. Endum á Flateyri af öllum stöðum og buðum þar tveimur spænskum kokkum að koma og heimsækja okkur og vinkun okkar og hún eldaði fyrir spánverjana pælu. Ok. Sem var mjög fast mjög áhugavert. Og þeir væntanlega bara pælu meistarar eða skilur búin að borða þetta bara frá bleið bara koma frá sko höfuðborg pæluna. Sko. Einmitt. Og hérna þetta var sem mjög áhugavert og skemmtilegt. En hérna, en sko það sem var kannski var að máli var að þetta var svo ótrúlega gaman svo. Þú veist, mér varst mér mjög fyndið að við ætlum að vera að elda einhverja pælu, eða, já, við ætlum að vera að elda einhverja pælu hérna með þeim og þau í rauninni bara svona soltið að horfa á og fylgjast með og eitthvað svona og hérna, og svo borðuðu með okkur og allt í góðu. En svo bara áttum við því hvað þetta er ótrúlega gaman. Já. Þarna var bara komið, hellingur liði einhvern veginn saman
og það stóðu meira minna allir yfir þessari pönnu og meðan það var eldað og svo settist allir niður og húst brutu brauð og borðuðu saman fengu sér vínglas höfðu gaman hlógu og hérna og þetta eitthvað bara sem að gæti verið bara eitthvað svona hérna það skemmtilegasta sem ég hef gert svona svona eldamennskulega séð skiluru í svona svona matabúðum bara mjög lengi sko. Já einmitt þetta hljóma geggjað. Já. Ég á það alveg til sko bara að bjóða fólki í matabúð og vera bara með íslenska kjötsúpu sko. Já það. Já líka fólk á ekki vona á því og hérna þetta er tildulega einfalt sko. Já. En hérna en þetta er hinn nýja og ég hérna er búin að kaupa með pönnu og allt saman. Þetta er svona allt saman stóra. Já. Okay. Og hérna, nú bara hérna þarf ég bara að fara að tengja hana og bjóða fólki í mat sko. En ég meina, þetta er bara grjón og síðan oft sjáarettir eða kjúli eða hvað hann er hvert þetta triks er, líka ekki krydd sem að vera Já, það eru náttúrulega húst, alls konar grænmeti og krydd og svo framvegis sko, og svo triks að vera með alveg helling af ólífúli á pönnunni og steikið allt saman upp úr því og hérna. Já, svo, er þetta eldað á pönnunni? Já, er ekki bara borið fram en svo rauninni tekur það allt saman af og svo setur hrísgrunin Og svo eldar þau upp úr olíunni, það sem þú ert búin að vera elda sko, fiskinn eða kjúklinginn eða grænmetið eða hvað nú er og öll kryddin og þetta sko. Og svo setur þú soðið út á og svo er sko trikkið að hérna láta þetta allt saman eldast á svona einhvern veginn jöfnum hita sem gera það svo að verkum að leið og hrísgrunin verða tilbúin að þá eigi sko safin að vera farin og þá er rauninni bara ólífólían eftir og þá steikir hún svo hrísgrunin. Svo tekur allt hráöfnið og raðar svo bara ofan á, þannig að það fær bara svo hitan í gegnum hrísgrunin, sko. Og svo verður botnin að vera orðin crunchy þegar að hérna allt er tilbúið. Vá, wow, þannig þetta er bara... Þetta er alveg svolítið kunst, sko. Já, einmitt. En þetta er bara, númer 1 og 3 er þetta bara svo gaman, sko. Já, einmitt. En sko, pælega líka svona, hvað maður segja, einfaldur réttur og borin fram hérna bara þú veist í verslunarmiðstöðum eða hvað nú er að það fæltir útlanda en er þetta líka eitthvað sem hægt er að taka spinn á þú veist út að eins og við vorum að tala um að rífa harfiskinn úr fristinum er einhverjir spanski staðir sem að rífa pæluna fram og bjóða hana fram bara sem þú veist sem svona hvað ég var að segja heiðursmerki staðarins Já, alveg 100% pottétt sko Já Þannig er alveg hægt að hafa svona fændæning stíli yfir sig. Já, það er búin að breytin í einhverju fróðu, sko. Já, það er alltaf fróða. Þeitt smjör og fróða, alltaf sko. Alltaf þeitt smjör og fróða. Það er ekki líka mjög fyndi með hérna, þeitt að smjöri, bara því þú skildi nú hérna já, minna staða. Algjörlega. Að þeitt að smjöri var eitthvað sem að menn voru svolítið að gera í köpinn þegar ég bjóð þar. Já, já og svo kom ég heim, og hérna, við byrjuðum með þetta spyrir, við erum að nota það held ég ekki á Sigga Hall en við byrjum með að potta upp á Vox þegar við opnuðum það sem var þá 2005 Einmitt. Þannig að þetta smjörið er búið að vera helviti lengi í gangi Það er búið að vera svona lengi já. Ég einhvern veginn teinti þetta bara við grillmarkaðin eða eitthvað sko já, já. Eða veist, á einhverjum tímupunkti þá fer maður líka á svona stað sjálfur og borgar fyrir Akkurat. Matinn ekki bara hérna með mömmu og pappa sko. Nákvæmlega Þetta er búið að vera, þetta er eiginlega orðið rótgróið á Íslandi já. En þetta er náttúrulega bara í lok dagsins er þetta náttúrulega bara svo ótrúlega þægilegt og gott af því að þetta er mjúkt og fínt þannig að það er svo auðvelt að hérna, smurja þessu brauðið og svo framvegis Einmitt. Þannig að hérna, eðlilega er þetta bara mjög vinsælt á öllum helstu veitingastöðum borgarinnar. Já, ég eins og þú sagði sko þegar þú finnur þig hérna bara að segja að herri, þetta er alltaf orðið komið gott hjá okkur. Þú veist, það er dagurinn sem er að hérna bara að já, check yourself sko. Akkurat. Ég er þar með bara að leiðum að byrja að vera með einhver leiðindi garðs einhvers sem er gott en ætlar að vera eitthvað of nettur fyrir það út af það vinsælt. Akkurat. Bara þú veist eins og einhver tónlistastefna eða eitthvað þú fílar þetta en þú vilt ekki fíld út af þessu margir sem fíla þetta. Akkurat. Veist, mér finnst ekkert leiðilegra. Nei. Og bara ekkert sko já hérna bara já fráhrindandi og einhver sem er hérna bara of töff fyrir þeitt smjör og fróði sko. Nákvæmlega. Vanda hvað er að fara með þetta? Ég veit hvert þú ert að fara með þetta. Og hérna og ég er svo sammála sko af því að í lok dagsins þá eru bara sumir hlutir sem að virka og eru góðir skilur og hérna og þá megi að þeir alveg halda áfram veist, það megi heldur ekki að bara allir halda að hætta að búi til fróður bara af því að hérna af því að það er einhverjir að gera grína því sko. En á sama tíma kannski mætti fólki bara hérna leggja meiri hérna vinnu og metna því að gera svo fróður geggjaðar Algjörlega. Af því að geggjufróða er meira áttar en hérna en oftar en ekki þá kannski voru þeir ekkit geggjaðar Einmitt. Og líka bara svona þessi gaggrínir sko, hún er oft engum til veist, eins og þú segir, sko, að þú sért svolítið, svona, harður við sjálfmaðið með þetta og þú hafir mikla skoðanir á því sem mást að gera og haldið við efnið já, og eins og þú veist
þurfir einhver til að segja eitthvað, hvað er þeirra pínu litli réttir og dýrt og hérna, já, veist, hvað er að bera þetta fram á okkur steini eða eitthvað svona veist, það er svo einhvern veginn missing the point finnst mér, já, og bara svona eins og þú vitir ekki hvað þú ert að gera sko. Nei, nei, og treysti mér sko, það eru hérna þeir eru ansi margir hérna hérna dómstólar götturnar sko, og hérna, og það er alveg veist, glettilega fyndið og rauninni ótrúlegt sko, en svo dillið fær ennþá bara mjög mikið af hérna einhverjum svona hérna pillum það að vera hérna rosalega dýr og eitthvað svoleið sko, en ég held kannski að þú veist, fæstir hafa kannski skoða matseðlinn og tali til hvað eru margir réttir og hvað eru þá að borga fyrir hvert rétt sko. En ég get alveg sagt til það að það er ekki mikið og strangt tekið þá hugsa ég bara að Dilli sé ábyggla bara einn af bestu dílunum í bænum sko. Já, er það? Já, ég hugsa það sko. Eða þú hugsa sko, en þú veist, þá getur náttúrulega ekki hugsað, ok, þú gætir farið á einhvern x stað, keftir tvo rétti og þessi tveir réttir kostaði átta áskall eða eitthvað. Já, nei, það er eitthvað annað. Og þá eitthvað, já, það er ódýr en dillið. Einmitt. En ég meira að segja, þú veist, ok, þú veist, eða þú ætlar að fara eitthvað annað og þú ætlar að fá þér, þú veist, hann reyndar eitthvað aðeins svona variation af því hvað dillseðlinn er stór, en hann svona yfirleitt kringum 18 réttir. Já. Eða rauninni 18 serveringar. Það er rosalegt magn. Já. En hérna, já, það er auðvitaðslega út af því þá eru margir þeirra mjög litlir. Já. Því að auðvitaðslega myndir eru bara að deyja eða var allir mjög stóri, sko. En hérna, en á sama tíma, sko, ef fólk myndið svo bara rekna þetta út, bara hvað hver réttur myndi kosta, sko, og þá myndi að raunin átta sig á því að það væri ekki að gera ansi góðan til, sko. Já, einmitt, einmitt. Já, þetta er bara alltaf, þú veist, þetta er svona, eins og ég segi, þetta er bara hvað fólk sem bara fljótt á litið sér þetta já, og bara nákvæmlega. Er til í að hneikslast á þessu og vera nákvæmlega. Bara of cool fyrir þetta, sko. Og við höfum raunin alltaf líka reynt að gera þannig sem er dillið að, hérna, að, þú veist, jú, þú veist, við erum með, fullt hús á hverju kvöldi og það er yfirleitt alltaf biðlistar og hérna, og oft, þú veist, spannar biðlistin fleiri hundru manns. En á sama tíma, einhvern veginn, höfum við ekki hækkað matsalaverð á dill í, held ég, 4 ára, eitthvað svona. Já, það. Og hérna, og hafandi sagt það, þá erum við reyndir að fara að hækka það núna. En hérna, en það er reyndir náttúrulega bara út af öllum þessum hækkunum sem er að gerast í kringum okkur núna, mm-hmm. alveg saman hvort að það séu kjara samningar eða hérna, eða bara ráfni. Hvernig myndir þú það að vera með þennan biðlista og ég ætla að fá kannski skjóta inn í rekur þessa biðlista og þessa aðsókn finnurðu fyrir því þegar þú færi stjörnuna? Já. Munar miklu fyrir stað að fá stjörnu hvað vinsældir varðar og eftirspurn? 100% og hérna og biðlistin hann lengdist svo sannlega sko en hann var líka alveg komin áður en að stjarnan kom sko. Já, þú vilt væntanlega ekki standa og falla með þessar stjörnu. Nei, svo sannlega ekki sko. En það sem ég ætla var að velta fyrir mér er sko þú fennan rosalega biðlista og þú veist ef þú verið með seðlana í augunum þá hugsar bara ja, framboð og eftirspurn, hækki verðið já, og þú veist hérna minnki skammtana já. Og þetta. En það var einmitt svona það sem ég meinti áðan var sko að augljóslega hefðu getað hækka seðlunum helming. Já. Og sagt bara þú veist það verið kostum með fullt. Já. En hérna, en við gerum það svo sannlega ekki. Ok, þannig að þetta er svona, og líka sko, þú veist, þetta er það sem maður kann alltaf að meta bara eins og, hérna, ég veit ekki, við erum búin að, já, eins og bara nefna búluna, þú veist, að Tommy sjálfur sé á grillinu og einhver svona, þú veist, hérna, hvað maður að segja, hérna, authentic, þú veist, dæmi í þessu, að sko, þú veist, það fæli svo rosalega frá um leið og þú ert byrja að reyna að græða á kúnanum frekar heldur en að veita bestu upplifunina. Akkurat. Og ég veit ekki hvað er og auðvitað vilja allir fá borgað og allt þetta og hluti kosta og allt það, við erum bara auðvitað við samanlega það. Það er bara þannig. En það er einhver svona mörg þar sem maður hugsar, herra, nú er ég bara komin inn í einhverja svona peningavill. Já, en það er líka bara, þú veist, eins og við hefum kannski svona sett upp svona svolítið okkar fyrirtæki, þú veist, öll fyrirtæki eru náttúrulega bara einhvers konar Excel-skjál, sko. Og hérna, í okkar tilviki, þá erum við bara búin að rekna út að hver í rauninni hver liður getur bara kostað eitthvað x og það er bara einhver prósenta á bak við hvern einasta lið og sá liður má aldrei fara upp fyrir þessa prósentu mm-hmm. en hann á hins vegar og á að vera cirka bát þessi prósenta við getum ekki bara einhvern veginn bara ákveða það að skera niður launakostnað og bara 20% og alltaf halda sama verðinu skilur mig. Nei. Þannig að við reynum alltaf bara að passa að allur okkar kostnaður, hann sé bara þarna, já. Stundum fyrir næðis yfir, stundum fyrir næðis undir, en það kannski bara balanst út á, þú veist, ársgrundvelli og hérna, og þannig einhvern veginn bara viljum við hafa það. Okay. Þá eru við ekki að lenda í súpunni, en við erum heldur ekki að ofrukka kunnum okkar. Kekja.
Þetta er góð hugmyndafræði, ég fílaði þetta. Já, ég held að þetta sé bara mjög sangjart og flott. Einmitt, sangjart. Herra Gunnar Karl, hvar finnur fólk þig annars staðar en í eldhúsinu og dill? Ertu á Instagram eða er eitthvað hérna, ertu með eitthvað aðtegljáður á einhverju miðlum með þess að þetta? Já, ég er á Instagram og Facebook og svona. Já, en hérna, og fólk bara aðtegljáður sem vin á Facebook eða vil fylgjast með dillinu og svona. Já, það getur bara gert það. Ha, eða hérna, en svo náttúrulega dilli líka, já. Bæði á Instagram og Facebook og hérna. Eða ég sá hérna mitt mynd af svona skeiðklukkum og pöntunarlistum, geturðu hérna útskýrt aðeins fyrir mér hvað það er? Þar voru þið bara búin að tímasetja, ég veit ekki hvað hann var. Það er í rauninni þá, af því að þú veist, við erum bara með eitt matseðil, þannig að hérna þegar þú kemur þá færð þú bara þann matseðil. En þá eru við búin að rauninni tímasetja hvað við höfum langan tíma til að gefa þér réttina, sko. Já, út af þetta er náttúrulega svo margir, þú ert að vera að servera svo oft hann. Já, en númer 1, 2 og 3 er það af því að úst, ég vill gjarnan að þú borðir á 2,5 til 3 tímum og helst ekki lengur en það og annars held ég að það sé farið að ruggla einhvern negin sko upplifunni. Já. Þannig að úst, ég vill að þú sér búin að fá ákveð margar rétti á ákveðnum tíma. Þannig að þá eru við með þessa skeiðklukkur og þá bara um leið og það kemur að þú sett mættir í mat og þá setjum við skeiðklukkun í gang. Skrifum, þú ætlar að fá þér hérna vín með matnum og þú ert ekki með neginn onnæmi eða hvað nátt og svo setjum við bara í gang. Töff, þetta er allt planað. Eða þú veist að það kemur enginn eitthvað, hérna bara 40 mínútur í matinn. Þá er frekar að það voru 40 mínútur í en þá var það markvist. Já, algjörlega. Og hérna, og svo getur alveg, svo kemur stundum bara fyrir að fólk borðir hraðar, þá er það bara í góðu lagi. Mm. Kemur líka fyrir að fólk borðir hægar, en þá getum við alltaf séð. Og svo get ég séð bara, hörðu, hérna, Snorri, hérna, hann ætti að vera búin að borða 2 rétti, hérna, en hann er bara 2 og eftir. Mm. Og þú tjekkaði á, þú veist, byrja, ok, af hverju gerðist þetta? Þú veist, var það eldhúsið sem var hægt? Gleymdist þar hreinsa? Eða borðar hann bara hægt? Er þetta, þekkist þetta út í heimi, eða er þetta bara einhver svona aðferð sem þú ert að nýta þér? Já, þú veist, þetta er í rauninni, sko, ég hef reyndin aldrei séð þessa aðferð notað nákvæmlega svona, en þetta var bara eitthvað svona sem að ég, það sem ég týndi, sko, það sem að mér fannst virka best af nokkrum stöðum sem ég hef unnið á og setti allt í þetta system. Gekkja, já, einmitt, þetta er svona, já, ég er bara, hérna, þú veist, þú veist, í rauninni bara að reyna að mæla hluti til að sjá hvernig þeir eru að virka og fá bara upplýsingar hvernig flæðið er, að var náttúrulega að kæmi síðan bara í ljós að væri allt í hakki þarna, en það gæti bara verið að fara framhjá manni út að Akkurat. Þú ert kannski ekki sjálfur að þjóna. Akkurat. Reyndar, eins og þú segir, þú hittir ekki gestir. Já, við erum sko með alveg bara galopið inn í sal, þannig að hérna, við horfum vel yfir salinn, sko, og hérna og margir kannski halda að það sé, af því að það sé svo flott og fallegt og skemmtilegt fyrir gestin og horfinn í eldhús, en það er svo sannlega ekki þannig, það er rauninni bara til þess að ég sjáu fram í sal, geti fylst með gestunum, horta á bara einhvern veginn þeirra upplifun og sé hvort þau eru glöð ána eða hissa eða þú veist hvað þau eru sko. Og hérna fylgst með hvort þau sé ekki örgulega að klára mati sin og hérna og svo framvegis og svo líka náttúrulega bara til að geta fylgst með að þegar ég sé að einhver er að klára borða einhvern rétt að þá get ég sagt við eldhúsið við getum byrjað á næsta rétt fyrir þetta borð svo að það hreinsað og þá fáðu nýjan skilur. Því ekki sinfóníu hljómsveita stjórinn, bara hérna maestróin með pinnan. Þetta er alveg svolítið þannig sko. Þetta er gekk. Og svo einna, þarf þetta alltaf einhvern veginn bara að virka eins og smurði vel sko. Emitt. Og hérna og svo bara allan eins og á dillinu að þá þarf að líka að virka eins og smurð vel og án nokkura úst, ég segi nú kannski ekki fyrirhafnur, það er alltaf einhver fyrirhafn. En hérna á þess að séu neina læti eða hérna eða ómikið stress og vesen. Emitt. Það væri náttúrulega óskandi. Já. Herri Gunnar Karl, takk kærlega fyrir að koma og segja mér hérna frá sögunni þinni og dill og takk bara gangi þér sem allra best með framhald. Takk fyrir kærlega.